Nhialic cɔk tɛ̈n ka bï Deŋ Mer nyin bï dhuk ciëën. Tɛ̈ ye Deŋ Aɣok Madɔl yamdït cï kec kec. Ka ya tër kë wun waida Makër wa luel Nuɛɛr Bil Nyaŋ. Ka bï riɛl cïmën tɔŋ kuc rial wa ke Nuɛɛr Adöl kek Abër. Ku tɔŋ wën pär gär pakam ke Nuɛɛr Nyiɛth. Tɔŋ col wën. Tiɛɛl ku cï paac da cɔl ye bɛ̈n yor. Cïmën mac ɣa cï ke gäm raan ye tiɛɛl jɔt. Nhialic ke kën nɔ̈k ciɛk raan nɔm na tɛk ke nyuɛ̈n bei thïn. Ku be riɛɛt yï thar ba wɛn ŋic. Ŋö be raan ɣa buɔɔth wiɛl. Ŋuɔt dɛɛi ɛn ɛn kuec tiɛɛl cïn këdiɛ̈n ka thïn na. Nhialic thiɔ̈k tɛ̈n ka bï Deŋ Mer nyin bï dhuk ciëën. Tɛ̈ ye Deŋ Aɣok Madɔl yamdït cï kec kec. Ka ya tër kë wun waida Makër wa luel Nuɛɛr Bil Nyaŋ. Ka bï riɛl cïmën tɔŋ kuc rial wa ke Nuɛɛr Adöl kek Aguër. Ku tɔŋ wën thär gär pakam ke Nuɛɛr Nyiɛth. Tɔŋ col weŋ luuc ka cï Nuɛɛr bïn jäl ku dɔŋ kuc rial kek Aguër. Kuc lɔŋ Marial Wol, ke röör Malual cum ku gël piɔŋ Atër Wol Matɛɛm duɔl nyuɛny. Cï ɣön Nuɛɛr ku acï tuŋ cï cin puɔth, ku yem raan nɛ̈k jɔt Maduɔl Nyaŋ. Tɛ̈ cɔk ye bɛ̈n tɔ̈ jïr kiit cï thiäŋ miök. Ka ŋuɔɔt tei ku ye Manyaŋ ca ŋuɔm raan atak. Ku yany cï röt gɛ̈ɛ̈r aŋuɔm kɔ̈u. Röör jur alɛl Matɛɛm ke yen jɔŋ aŋuëm. Bï dhiëëc awet wet. Wet dhiau ku kë bï dhiën awën Marial. Bï dhiëc ka cieŋ aröör ba waar, yär ba walic, nyalan ba walic. Tiɔm cï wën Mabiöör Atem lëu ka cï riɛp thany tuŋ ke kuany nyin. Ën kïn ke kuec wɛ̈ɛ̈r tujaar ku ye ke duɛ̈ɛ̈r jai la geu. Loi ka yan na le ke caman baai Makɔl Wädhït Yɔm. Buk aɣer ka cï thiaŋ agör paan aciëër. Ku pen cï lony ciëën ku jɔl bɛ̈n wɛ̈ɛ̈r gɔu ke ca tur buɔk. Waya, waya, cɔk a raan cï wak bɛ̈ny Pagoŋ. Ku bɛ̈ny piöl Acaak Malual. Mɛn ë rɛn caman Acak Biɔu cï jöŋ. Ku lan cɔl a. Ye yïn muny waar, ye yïn muny waar. Muny waar cï kaŋ akeny bei pan Lual Acuil. Bï la guɔ̈r yeth löm cie piŋ röl. Ka ba yïn cï ruandï kuem jï piɛnydu lɔ̈k dɔm wal. Muɔɔr Adhɛŋ Mathiaŋ Akuei, ku yïn ba cɔl Jaŋ Nuc. Apiŋ muɔɔk akööt ku gäm agɔɔk, an kony aliau. Ku kuɔny dït kuɔny ku cuɔp bol dït. Aca gäm ë wun Kiir. Ku tiŋ agek nöm thɛl apiɛth. Apiŋ yär ayɛɛi ku gäm agɔɔk wun mac anyaar ka cï luɔk wut riam riam ku nyuc wai. Ku tiŋ agek nöm thɛl apiɛth. Na yïn Malony Yau, Malony Ayuel bäk ë kut bï jɔt juŋ juŋ. Guɔ thiëëc ë lɔt de wään laŋ wui. Ku tiŋ agek nöm thɛl apiɛth. Turuk yïn cuk leec, Turuk cï wën Mabiöör Atem bɛ̈ɛ̈i. Yïn cuk leec, Turuk dït ye wan. Acï bɛ̈n kek miök, ku acï bɛ̈n kek akuɛm, ku bï kek abël Mabiöör cï ciɛr awuɔ̈u na gut tik ke ye la kɔ̈rom. Ën akan ke bï wok acol atɔn tɔn kek atueel, acuk wo ciëën, ka kɔc ya la nyuany, ku yek ku duɛ̈r ŋäär cïmën jök. Wok mɛn wa jɔ pïïr, ka cï wok lɔ̈ŋ thiät, bänyda wa Kiir Mayar yïn cuk leec. Wok mɛn wa jɔ pïïr, ka cï wok lɔ̈ŋ nyuɔth ke ɣɔ̈k Magɔ̈k. Wok aa jɔ pïïr del nïm wa yak. Matuɔŋ lɔ̈ɔ̈r ɣeer yïn cie raan kɔŋ baai muk. Matuɔŋ cuɔr ciëën yïn cie raan kɔŋ baai lëu. Rap athöm Matuɔŋ, ku caŋ athöm Matuɔŋ, ku wal cï tiŋ ŋiëc kaal ku nhiac kɔ̈u, ka jäl them Matuɔŋ. Matuɔŋ na jiëk monydït puɔ̈u, tiir ku cuɛt thok, ku löny dhöl bï kɔc ë yäp lɛ̈ɛ̈t dom raandä. Kuɛl cuk ruöŋ rueny rueny, bï la kuël jur moc, ku le kuël mɔu col moc, ku la kuël cuk guöör bï ya kuël baramil, ku jäl ku lɛ̈ŋ tak. Loi ka yan le ke caman baai Makɔl Wädhït Yɔm, buk ɣer ka cï thiaŋ agör paan aciëër. Ku pen cï löny ciëën ku jɔl bɛ̈n wɛ̈ɛ̈r gɔu ke ca tur buɔk. Waya, waya, cɔk a raan cï wak bɛ̈ny Pagoŋ, ku bɛ̈ny piöl Acaak Malual. Mɛn ë rɛn caman Acak Biɔu cï jöŋ, ku lan col a. An mul de cï yïn anyan wel yɔt. Wën Deŋ Wëlan Deŋ Aluɛl. Cï lueel an, kuc tim nɔm guɔ dhuɔ̈k yïn, amën ë yïn apɛɛl ye thar ŋiiny ŋö? Mën ë yï rap thöl ye kuïn thal këdë? Tɔ ben ɛn cɔl abɛ̈n ë kaŋ kut kam alɔ acil nɔm. Abɛ̈n ë winy yak kam alɔ acil nɔm. Abɛ̈n ë maluk cï de thok, cï rok ke bɛ̈ny adaak, ku war apuɔth cï rɔl mai. Riëu, riëu. Cï man ë Deŋ Tuenydu, abɛ̈n ë thok mooi mooi. Din wïïr mooi mooi ma bɔŋ tɔ̈u në bɛ̈ny. Awaya. Kiɛɛr Manyin Rɛŋ Akɔl. Ku wën wun bï la jäŋ ke kiɛɛr cï cï tɔŋ wäthɛɛr jiëc awet kal torit. Ku lok piny Jebel Bum riääk en kan, në cï riɛŋ Macar röt thany wei, kaman thiɛɛk anyanyai. Kuën ɣer bï wei yac, cak ciɛ dut jiëc rum kök cä cieŋ Rɛŋ Akɔl. Ku bä kuëëth ke rum lil aŋuic ca we muɔ̈ɔ̈th, ku kiɛɛr mɛn ca ben thiëëc. Maŋäär ku Acol Yaŋ Madut, ka ye rɔm bï ciët piny luel Jon. Piny luel wën Mabiöör Atem, acie piny cï luɛɛl thuɔŋ thok yic. Ke dït cï lëu thɛɛr, më cɔk kɔc röt nɔ̈k aŋuɛŋ ŋuɛŋ kek awin. Pinydan cï luaŋ mat ciɛc thok. Ɛn diën mɛn, ɛn ca col mïth, ɛn ca col ben tïŋ cï man rɔu ku bol kau. Aŋui ku koor, aba col ja rek tïŋ tïŋ. Raan thoŋ bï Nhialic gam thou ba col nyaai, ka bï cie tɔŋ wɛk agɔth. Acol Yaŋ Madut, cï wuur en ciëër aguër kuar wok kuur ayaai, Nuɛɛr wa tem lil, Pagarau kek atuɔ̈t aluäk luäk. Riëu riëu. Cï man Deŋ Tuenydu, ma bï lë tuut mooi mooi, din wïïr mooi mooi ma gɔŋ tɔ̈u në bɛ̈ny. Awaya. Tuut acol ke cɔk wun bɛ̈n le dagaar kek yen. Ku ben dhuk luɔny jaŋ kek yen. Ka cɔk en bɛ̈n le datuɔt. Ku Kiir Manyaŋ jɔk kek yen. Ka ŋuɔt ba lop lop. Ku ya thiëc nɔn cïn ë raan bɛ lɛ̈k ɛn. Ke miɛr puɔ̈n ŋɔ̈th malaŋ, ka cɔk ë lɔ̈k jamic. Ke liu thïn ka ŋuɔt bɛ̈n apɛl däk. Marial cä ɣɔɔc kuɛi ku nany yar wun malöŋ. Kuac aa röl lɛ̈l wei, ku yen kë mɛn aŋui. Wa cï kek röt yök thii thok kek agany ka cä ŋui guac ku kɛc wiir. Majöŋ ajöŋ aliap, cï thuŋdu cï jiɛɛr miir ke wäär cï guöt piny mi guak thou riaŋ anyuɔn. Tem wa ma ben dääu kek agur maŋɔl. Ku atem wa ma puŋ paan aciëër. Ku jɔl bɛ̈n adöl liɛɛr akuam ma Makir, go röt jɔk wam buɔ gɔ̈k. Lom adeŋ deŋ, lom apiu ku aba lom adeŋ deŋ. Ma cɔn ca yiëk lom atɔŋ bol makɔm, ku mɛm gëër ma wëër. Wal pan cïn yak dït, aba wal cïn mun col na thiëp. Ke yïn duɛɛr mɛɛr wei Macar ku akur biöŋ Malual ka ye rɛɛm. Ku buk jäl jam run ëbɛ̈n acol yic. Ruääi ka cï lum luɔi gurgur. Cï man ɣön cï tik akot kot wan acol, ku dhɔŋ moc piny ke man nyuɔth. Ke wïc lum la guɔm na la wet döt cin piny ka bäk tïŋ ke cït kam aŋuɛm. Ku amɔŋ cï raan buŋ mɛɛc yic waar akuɛn, ka cï raan ye bɛ̈n kueen thok aye ŋɛi. Marial ë buk rɛɛr ɣäk, cï man buɔŋ nɛm nyath muɔɔr col cï buk duny rou, ku akë cɔl ye diäk. Acol Yaŋ Madut, cï wuur en ciëër aguër kuar wok kuur ayaai, Nuɛɛr wa tem lil, Pagarau kek atuɔt aluäk luäk. Riëu riëu, cï man Deŋ Tuenydu, ma bï lë tuut mooi mooi, din wïïr mooi mooi ma gɔŋ tɔ̈u në bɛ̈ny. Awaya. Bɛ̈n man an cä gup jai wɛ̈tdun yic, kë cï piny deŋ looi, më cïn kɔc lïïm nïïm ëbɛ̈n kul alom thar, ku jɔl kɔc ben thiɔ̈ŋ kuöl, wɛ̈ɛ̈r kual ka kë gup ben kuany ku buk cuaak. Wïc cɔɔk piny awën ke looi ke wär cuɛl ke wun tak, ku rueny rueny teŋ monyda thar. Päl kë cuaar cï wek cul a cuaar cï man akuɛm ye wan. Wek abï röt dɛm aŋul, lɔl thiäŋ ye ŋol ka bäk lïm nïïm ku mɛn gaat. Ka cï puk liɛɛdic, acie röt ben jök, ke cïn kë dɔŋ piny malɔn të wun muɔn kec ka loi luɛt. Ku jɔl a jɔŋ Kiir aliap, aliap yic ŋuan ke ye kën ke jäl wɔu. Ku wun piŋ Magai Aŋɔŋ, kek Aköŋ Deŋ Acuil, ku mat kë luɔnydun nyin dɔɔk thïn wek anhiar wël ye biam wei. Awën ka kë röl ben liu, wa kɛɛc Turuŋ Jon Garaŋ Mabior wei, ku bɛ̈ny cɔl Nhial Deŋ Nhial. Cï cam muc biök yic tɔŋ Ajak Aŋɔu ku Bargil. Ater ke kën guɔ ben thok bei tɛ̈ cï en Atɔŋ Rɛm Duɔl ke cɔl Mur. Ke yen kɔc dhiëëth ku acäk cɔl ye kuëthic. Në cï wek muɔl bɛ̈ɛ̈i wäär cï kaŋ keer. Riɛŋ cï bɛ̈n akuc tïŋ. Arac bï cuɛl wään ka ye dɔ̈ɔ̈r kɔɔp ajuëc apɛi. Nɔm cie rëër aboric, ku jɔl a röt abï ruam akɔp ku nyin juɔl. Ku ajöŋ ke tem tony kuany thii, kek abiëm go duɔl cïn Mur cïn nɔm alap. Të miëër muɔɔr malɔu, tuɛny Deŋ ka ye piny taar weŋ bur. Të tuɛny Deŋ akany thii, ku tem kë cɔl ë duɔŋ wei ku alɛth bor ke yen nyin ŋɔ̈ɔ̈ŋ kɔc dɔk. Ku nyin ŋɔ̈ɔ̈ŋ adɔŋ ruel atat piɛny go wɛ̈ɛ̈r bor cɔl wai. Guaŋ tuŋ go nɔm mal akɔ̈u cïmën kɔc rum kiëc dar wɛ̈ɛ̈r. Tim ku yïp ka jal yap ku bï röt aa thiëëc alä. Muɔny cï piɛny niök go lueel alöm mac ku gɛm paat. Riëu riëu. Cïmën Deŋ piny door ma bï tuut moi moi. Bïn wïïr ë moi moi. Ma baŋ tɔ̈u në bɛ̈ny. Awaya. Lum Deŋ ke ye yut rek. Cïmën thɔu abun ben ke jöŋ. Ku ben cï tïŋ riɔŋ nïïm wan thou thɔu. Bï jal a yut rek. Agɔŋ malɔu. Cï dhɔ̈ŋdu cï tim wun cuɛi. Diäär ke thou thɔu bï jal a yut rek. Muɔnyjäŋ të cï ke akuc lui thïn ka cä bɛ̈n yök thok gum lɔ ŋär. Diɛt këdï cie rac raan ŋic ya. Ɛn cie muny të nɔm thïn, nhiamdiɛ̈ ka liu thïn ɛn cie kë nhiaar cuɔɔr ku biɛny. Kë wäär aa lɛ̈k yeer, ku thany kek aŋol, gokï lok jɔɔc aŋuala, bï cɔɔu. Ee piɛny ŋö? Piny de të cït cath aŋui, ka kuec ɛn na miäk ruɔ̈n tui ka bäk piŋ. Kuɛl cieŋ kɔc riɛŋ piny ka yï cie rap, cï puk mïth ajïth nïïm bï ke tet. Në cï wek kɔc läŋ ke yic puɔl ë raan kuɛl cieŋ ku kuc käŋ. Akur madhiëë, wa col yaŋ madut ku amël ɛn kë nöm guɔ maar wään acol. Cï rin na wën dïït aköt, ku jiëc mabal ku bur bou. Kuën col ka cït wum amëlɔɔt akany thii, ku aköt tony bï röt. Ca piɛth du nyäŋ juk ku lɔ du bor nyi tɔŋ malɔn cït guöp akaya, kek aduŋ ŋuäŋ tony atuöt. Ɛn diën mɛn, ɛn ca col mïth, ɛn ca col bïn tïŋ cïmën rɔu ku bol kau. Aŋui ku köör, aba col ya rëk tïŋ tïŋ. Raan töŋ bï Nhialic dɔm thou ba col nyaai, ka bï cï tɔŋ wɛl agɔt. Acol yaŋ madut, cï wurin cïï de bïr kuar wok kuur ayaai, Nuɛɛr wa tem lil, tagarau kek atuöt aluak luak. Riëu riëu, cïmën Deŋ piny door ma bï tuut moi moi, bïn wïïr ë moi moi, ma gɔŋ tɔ̈u në bɛ̈ny. Awaya, të ca nhiaar nyan cï lil abiɛi ku paan köt Mayar Madoŋdït. Ca ruɔp dhuɔɔr marun ajuɔŋ man rɛl awan go tuŋ thok piɛŋ. Akuanydït weŋ ka cï ŋic thuŋ mi cien thar amɛlmɛl cï manyin maluak. Raan wäär cï dhuŋ anyai pädic go kɔc kɔ̈u bï ya bɛ̈ny. Ka ye dhoor, na rɛŋ jil ka jal wit kek aläŋ ënë kek agualäŋ. Ë nhiaan mony atak, ɛn cï juŋ cï lööny pol ë yun diŋ anɛi. Aye buɔɔth kɔc dal, lɔŋ tök, ka bï nyan marial kaŋ them tërɛm ŋu. Go tuŋ acïr acuny, ku bɛ̈n na thöl wën mu wër pagoŋ jiël alek. Cï tuŋdu cier kueny alom nyiël. Nyan nun apiɛŋ dathii, ka ɣɛn abï bɛ̈c cït mony wäär cï kɔn ku nïn kuïn. Piny lan cï mum ba jïth ba ɣɔɔc tɛ̈ Muɔnyjäŋ. Acɔk rap puur ku bï juëc baai, ka ŋuɔt ke dak kɔc, ku ke cam ayal yal. Nyan nhiɛɛr tuŋ wär buk, marial nyin cït kuën cï kuec tony ariik. Ku jɔt röt ben tɔ̈u aca jï lil kuany ayɔ̈ɔ̈k, ke jäl nyuc bï luɔm ŋɔm. Ma yɛn Deŋ kek atem gualdït, aca thiin wën Junub rëëtdic ke kuany nyin. Nyan nhiɛɛr tuŋ wär buk, marial nyin cït kuën cï kuec tony ariik. Ku jɔt röt ben tɔ̈u aca jï lil kuany ayɔ̈ɔ̈k, ke jäl nyuc bï luɔm ŋɔm. Cɔk a raan dɔm wau, të cɔk en a raan dɔm wau, ka ŋuɛ̈ɛ̈n bï tɛ̈ɛ̈m ke dɔm wau, ku aca pɛ̈l nyariäk. Cï bï riɛl cï tɔŋ në gäi tut ka cie lac dɛm, go Nuɛɛr kɔc gëm agör kɔ̈u ku nɛ̈k Muɔnyjäŋ la bil pam. Nyan nhiaar töŋ wär buk. Marial nyin cïr kueŋ cï kuec tɔ̈u nyariik. Ku jɔ röl ben tɔ̈u aca juëc lil kuany ayɔ̈ɔ̈k. Ke jäl nyuc bï luɔn ŋɔ̈ɔ̈m. Awin nyan akön wäl mathiaŋ. Nyan akön wäl mathiaŋ ka yï ciët paan baai dït abuŋ ku acït gen Juba. Ku acï tɔŋ tum nhial ku ba kɔl yɔm kok. Bï nyin mac tuany ku thou raan ye buɔt. Mïth aram cu mal na kën we wɛ̈t tueŋ bäk aa rëër we mïm tueŋ. Ke yen, ke mɛn wën Mabiöör ku kɛɛc wei, go mïth jäŋ kɛɛc wei. Piny ka cï mum wën cï Jɔn kɛɛc wei, go mïth jäŋ kɛɛc wei. Bï kɔc röt aman tɔ cɔk en a raan ke wek rɔm. Nyan nhiaar töŋ wär buk, Marial nyin cïr kuën cï kuec tɔ̈u nyariik. Ku jɔ röl ben tɔ̈u aca juëc lil kuany ayɔ̈ɔ̈k. Ke jäl nyuc bï luɔn ŋɔ̈ɔ̈m riɛn kieu. Ka yï piŋ cï mën kuën na liu ka raan wiëk. Cï tiɛŋdï cïr wun nyuɔl maŋär ku jiëc mɛc Kiir Mayardit. Nyan nhiaar töŋ wär buk, Marial nyin cïr kuën cï kuec tɔ̈u nyariik. Ku jɔ röl ben tɔ̈u aca juëc lil kuany ayɔ̈ɔ̈k. Ke jäl nyuc bï luɔn ŋɔ̈ɔ̈m käŋ karou. Acï wën Mabiöör wuc, ke cïn kɔc ben cɔl adhol kak ye wan, bï jiëc bɛ̈n yök tënɛn wën. Muɔ̈tön ka jäl wïc ke tuɔŋden nyɔŋ alap, bï guɔ̈p arɔl kek riöp. Piny puɔ̈k nɔm ŋuan, ku ba bäk aa muɔny jäŋ, ku jël bäk aa Nuɛɛr, ku abaŋ cï weŋ nyaai ɣa cɔl jur maram, ku jiëc wumär ka loi röt. Nyan nhiaar töŋ wär buk, Marial nyin cïr kuën cï kuec tɔ̈u nyariik. Ku jɔ röl ben tɔ̈u aca juëc lil kuany ayɔ̈ɔ̈k. Ke jäl nyuc bï luɔn ŋɔ̈ɔ̈m kuɛl juëc, ka cieŋ juëër agual. Ku athör ke buɔk yom tuɛny deŋ malual paan aŋɛɛr cï lɔm bï cït panduk. Ku geŋ kɔc amin, aköl wën bï bäny. Ku nhial deŋ nhial bï kɔc ŋa par wan alɛl. Ku naŋ muɔɔr cït aboor bï kɔc thok jäl col anuɔi nuɔi. Kë riŋ miöör agoŋ, wek aa cï röt tiëëp jï wïïr apuŋ wɛɛth, ka cam anyanyai acak bil. Wa jiɛɛm wek tany tany, ke yen cï ater, yen cï bäny lony kɔ̈th. Ku nyin tuɔɔr ka cie kën apuɔl kɔc na wei, ke mɛn akuma ɣa cak looi. Nyan nhiaar töŋ wär buk, Marial nyin cïr kuën cï kuec tɔ̈u nyariik. Ku jɔ röl ben tɔ̈u aca juëc lil kuany ayɔ̈ɔ̈k, ke jäl nyuc bï luɔn ŋɔ̈ɔ̈m. Riëu riëu. Cï mën deŋ tueny door ma bï tuut moi moi, tïn wïïr ë moi moi, ma dɔŋ tɔ̈u wun bɛ̈ny. Awayan. Wai raan tɔ cɔk en bɛ̈n pïïr ka kë ril cie kaŋ yök. Ka kë amuɔ̈n nɔm nïïr acɛn kuec nïn pan agany wala agany. Duɔ̈n Nhialic tɛ̈m bï riŋ bot. Ku dhiau tëŋ gɛ̈ŋ wil raan tök, të cïn yïn mïïr wei, ka gɛm kën cäk yïn. Marial nyin cïn ë jam muɔl ke cieŋ piɛth, bï kek aa cuɔny wɛ̈ɛ̈r agɔu. Raan ë tuany ëbɛ̈n kuɛny nyop tök na wën ye guöp pialdiɛ̈, ka duɔ̈ŋ ye röl atut tuany kɔc aa jiɛɛk. Ben wok gɔ̈k na kën piɛth moc yic, ku pɛl abäk kuak kë dhuɔl piny nɔn cï wek bï thiëëc piny nɔm wek kɔc cam käk ye wan. Ke cɔl raan Macar, të cïn en thok thïn, cïn puɔ̈n raan Macar, ka cä rap dhiëël ba yac. Ke wäär alë wun cɔl Nyaŋ Akɔny Majök, kɔl kë keny wau kärɛc kɔc. Wun cuɛi ku ben ŋäp agɔk, ku wäär athɛɛr apiɛl ë kun ë Deŋ Magɔk. Ku ka jël wo wiëëk ku kɔc rɛ̈ɛ̈r wäär kɔ̈u wään alɛl kac nïn cïn luɔi. Atɔ̈ thïn nyɔt, ka ye kueen na cï thuɔm bï ɣa diäk, ka jël ɣaac wei kït ka bɛ̈t. Aguec wään alɛl ka bï ja dɔl mi cï tiɛt ë coŋ coŋ. Jur mɛn ka bï jiëc mobile cɔl ajäl mɛn ë wek jam ŋuɔl ŋuɔl. Wum tuŋ bï kɔc gup aa cuɔŋ cï mɛn tëŋ matam. Ku röör cï röör wɛ̈ɛ̈r töny nïïm pan cɔl piɛth, bï ɣɔ̈k aa yiëk cï mɛn giɛɛr. Ke cï wäär ɣa puɔ̈u, ke bï piɛth aa kuɛth abäk, ku rɛ̈ɛ̈r kɔc cïn wëu. Ku wok aa ye jur moc many tök, ku acïn raan ë puɔc wei. Tuŋ cï dhaŋ jim wä bï bɛ̈ny cɔl Bol Akut ke jiëc göŋ malɔu. Go diëët cï kal kuël moc bï duɔny, ku dɔŋ dukan kek atut. Riëu riëu. Cï mɛn Deŋ tueny door ma bï tuut moi moi. Yïn wïïr ë moi moi, ma bɔŋ tɔ̈u në bɛ̈ny. Awayaŋ. Piny ka cï riääk, Madiŋ Dura Guaar bɛ̈ny Boldït. Wek thiäŋ Deŋ Majuk piny den ka jur wɛ̈t. Rur ɣɔl cïmën ɣɔ̈k ke rol wɛi. Wa bï Karbino bï yen kuɛl nɛɛm, ku päl bï cath bï ɣet tueŋ. Na lek ë Nairobi kɛc bɛ̈n kɛc wei, ke tɔ̈ wun puɔ̈u, tiɔm bäär ke dhal, ke dir ye liec bï raan cɔl. Aliɛmdït, mɛn ka cï bɛ̈n, ka cï bɛ̈n, wa cï John Garaŋ Mabiöör Atem lɛ̈k wok, wa cï Bol Madul lɛ̈k wok, ku lueel wïc Yai Deŋ, ku Piɛŋ Deŋ Kuɔl, riëëu bï ric tën wok. Mɛn ë kɔc röt ŋiŋ, të lik wek thoŋ dɛ̈t, cï kuany yïn bɛ̈n gät bï kɛc wei. Të ben wek ye pöl bï thok cuec bɛ̈n cuet kek aguɔk. Ku cuɛny baai bï wun tuc dhol wei kek apuk. Kɔc kɔ̈k ka bï rëër ajaŋ lɛɛric, ba kek a yök riaŋ anyuɔn. Muɔɔr anɛi kek a luɛɛl cït cï buk cï raan, la wut ku bï guŋ ku thɛny cïn ye nhial. Ku jɔl mul gum agɔk ke cie thar nyaŋ ɣeer go ya pan thɛɛric. Kaam aŋum kek aŋum dɛɛt ka ye döŋ de cït bën gec ɣok, ku abuk jal rek tïŋ. Acï gïïr piic bï cï tony apuk gei waar. En lueel ciëc kek Bor ku atuɔt wun Macar, bï tony wol tɛ̈ɛ̈m. Pandan cï riääk ka bï Kiir Mayardit dɔm. Ku Nhial Deŋ bäär ke dhal ke yen tiɔm Nyiɛɛi Deŋ Nhial, ku yen abï cath la jac jac. Piɛŋ Deŋ Majuk, aman thon jun cï Kiir ca ben cïn tɔŋ maŋ jur maram guöp. Tɔŋ thɛɛr jiëc Malöŋ ku jiëc bɛ̈ny Boldït, ka ye rɔm bï nyin mac anyiɛɛr cïmën Deŋ dhal arac. Raan cï nyin mac luöŋ, ku pïïr ka cie kueen, kek kueen raan cï tem röl. Ku lueel Bɛ̈nydït jiëc woi Yai Deŋ Ajak, wok acie diɛɛr ku tharat. Nhiamdiɛ̈, ayï puɔth wën bï rɛ̈ɛ̈r nɔm döŋ wei, go bɛ̈ny töŋ acieŋ ye jam bï löŋ lueel. Yen cï ɣɛn nyin ben agäi na wën ɣɛn döt pɛ̈n dhoŋuan. Muɔny Jaŋda, aka cɔɔl anɛk jam. Ke loi röt ka kuc Deŋ Aluk ku akuc Bol Madut kek Piɛŋ. Ku akuc bɛ̈ny cɔl Nhial Deŋ ku Kiir Mayar muɔɔr ŋaŋ nɔm dam ke wau. Nɔn bï kɔc gup cak piny wok acï cam kak ye waan toom kɔɔth ëbën ëbën. Atot Macar wa jiël en panden. Ku jɔl agaar wuönden bïk ben röm tony nɔm. Ku bï kɔc ben piɔ̈ɔ̈c köök ke yen cie baai rɔt maŋ nhial. Bɛ̈ny rac kuɛlkë, ku acie jam wɛ̈t Nhialic. Na wën, la thiëc bɛ̈k wäär cï käŋ kun nïïm röör aŋui. Go jam bï röl cie Riɛŋ Macar tɛny wa kueec yen ɣäär ka. Dïït Thudan, ku rɛc Nuɛɛr nïïm, ku le mat kek Arab. Luɔi ke wek aba piŋ miäk gam cök thïn. Ku luɔm, ku jɔl a tiɛɛl. Acie guël bï ke mac lɔny tök kɔ̈u. Ku bïk lɔ cï nyɔn ka lɛ̈k wek. Më cï bɛ̈ŋ kek ëbën ka cie liu tal gäk. Akɔc wäär ye moc ka ye mɛ̈r pan adhaar arëc, ku jur ben moc aliu. Akuma ca guël ka ya bäk ŋuɔ̈t tön, ku ya bäk jiëc dïït apiɛl lei. Aliep aliep cak mat të cï wek thɔp ë tac päl, wek abï gup yäär kɔc payam. Yen nyan ka thöŋ rin, ke Nhial Deŋ Nhial wa mɛc yen wau ku rajak. Ajɔl mac bï ɣeer ajal, ku aye mac bï dhiɛl luŋ kɔlɔŋ tui. Ku mɛc agoŋ mɔu, ku amol Bol Nyuɔl kek awën kedhie. Ku waar awaar kek abiɛc tɔ pïïr Nhial Deŋ nɔm thïn, ku ka gup kë bï kɔc merëm. Ke yen ye tɔŋ tur alei ku rɔɔk go kuany nyin pɛɛr wau. Duɔny gen na wïl lakin, kën na wën ka ye ben them bänyda Diktor John Garaŋ cï wɛ̈ɛ̈t maan en ë biam dhiau ku lony tony. Mabiöördït, në cïn thuŋ cï rɛ̈u wën, ku jäl amec biam, wäär cï biɔk tony go kɔc duɛ̈r miŋ tɔ cɔl ameth. Cï ben atiam ŋö Mabiöör Yäär nyan mɛc wun Nhialic, ke ba thiaak Mabiöör diɛn Mayam ba nyan cï tony wol. Ku wan nyan Kiir abëŋ aben jäl Mayɔm tɔŋ, ku yïn kïn yï rɛ̈ɛ̈r, na cï ya luɔi dɛ̈t, ë ŋɛk ŋic këde. Ku akuc kë bï wac, ke raan dɛ̈t pan cieŋ kuöc luɔi kɔc dhöl gup. Mabiöör, Mabiöör, ka cï gïïr piic bï cï tony apuk bei wäär. En lueel thiëc kek Bor ku atuɔt wun Macar, bï tony wol tɛ̈ɛ̈m. Tony den ka lueel John Garaŋ, ka lueel jiëc Umar, ku lueel John Garaŋ, Piath piny yen bï ŋäk acath ke lɔ guöp. Aba yï ŋuɛ̈n thal bï raan tök cak dɔm bï tem röl. Raan cï kok cie muny, ku luel piŋ acie ka ye cam acï kɔc ke juëc thïn. Ale kum cï döŋ ka bäk bɛ̈n ye ŋɔ̈th bï kuany nhial. Go puur kuany dhul ka ye coc raan bï la bɛ bɛ̈i bï yiɛk en. Wën cï bɛ̈ny cɔl piŋ acie gäk thɔn kɔc tɛ̈k jam. Ku të wei, bï pun ŋɛk ben dim tɛ̈n muk bɛ̈n. Pälkë bäny atut kek agaar, këden ka cie ba en luelkë. Mën ë miëth kɔc dak ke nyin thal agaar kek atut. Mïth wäär ye tek Bol Madut, kek luk koor atut mathin, ku bä koor cï puɔl ba agaar. Nɔŋ cï kɔc röt nyɔŋ pɛ̈i wakër, en cï thou Bɛ̈nydït alɔŋ thiɛt, bï yom kɔc aa jök akɔ̈t, cïmën Adam bï bɛ̈i luaŋ ajou. Mabiöör, Mabiöör, ka cï gïïr pïïr bï cï thöny apuk bei wäär, en luel cïï kek Bor ku atuɔt wun Macar, bï thöny wöl tɛ̈ɛ̈n. Kë wïc kan tɔ ben wou rɔm nhial wa luel Nuɛɛr pan tït. Wek acie kɔc kɔ̈k wɛ̈t piŋ, ku kën jam awɛɛr kärɛc wek. Këdäŋ ye lueel thuɔŋ cök, en ë ka jiëët ayök tueŋ. Acie wɛ̈t ben cuk them nyin awën cä la dël, kë cï lum ayuai yuai baai. Na jäl wo bɛ̈n wuɔ̈ɔ̈c thuɔŋdiɛ̈, ka muk dït amit guɔ̈p. Tuŋ Manyaar ka ya rop yï dhor cuŋ wandït ku atɔŋ akɔn akɛn. Ke yen cï dhuɔ̈ɔ̈rdiɛn Mabiöör cɔl cït cath raan kuc dhël. Nyan ca dhɔl puɔ̈u, ca cɔk ye keny ŋum ku ɣɔc tuŋ akɔn bï yiɛk en. Ka wɛ̈t cie kaŋ nhiam bï ruai duur bɔnyeny, ka jɔl wok cath buk ë tueŋ. Cïmën kɔc luŋ ayɛny na cɔk ke tek nïïm bï weŋ tɛm raan tök. Ka ŋuɔr bïk ben ber luŋ awär Mabiöör. Bï weŋ lok thou de ric pan ayɛny jɔt kek akaram. Rin cier kuany gɔɔi. Ka cieŋ paan Madut can gak kek anɔn muny joc. Nyan cɔl agaar ka ya thut. Ca ben an ku jam yök thïn ka wok amuɔu cïmën kɔc cie kuaŋ. Malɔn cï wäär tem ku le nyɔr wun awai. Aye nyan bï thok ajac piny. Raan dït cï cuɛi tïŋ de cam dhɔk ye lɔɔm go la guɔ lony tïŋ awau. Ke ye thany baai, Mabiöör kɔc cï top dït cï riny jön dhɔk nöm kal cɔl yei. Ku tuɔm tɔŋ rum be kek ajak aŋɔu, go riɛm cier kueer wan alɛl. Ca thut ku gɛm ruaai na lok lum pic. Cïmën tɔŋ jɔt akök, bï ɣäth wun na jaŋ lɛɛr ater. Cï ben kuŋ Macol Manyaar aköl tum tɔŋ thou rɔt dhɔk. Mabiöör, Mabiöör, ka cï gïïr pïïr bï cï thöny apuk bei wäär. En lueel cïï kek Bor ku atuɔt wun Macar, bï thöny wöl tɛ̈ɛ̈n. Num palic akïn mayɔm tɔŋ kɛc lueel thɛɛr ke köŋ lak ku köŋ dhɔ̈k. Ka cï raan ë muɔɔc thapde ke bɛ̈n yek buŋ ku bɛ kony. Bäk röt jäl cieŋ lai lai bï cïn ke rɛc määth kamkun. Löŋ ca yuk mony Jiëŋ thok, ke wɛ̈t kɔn agou. Mony wäär cie lueel na yök raan ke du jak, ka lum ye kuɔɔt ku bï muk. Ku lueel tiŋ cï moc atuur nyuɔ̈th röör ku jɔl bɛ̈n wɛ̈th wɛ̈th. Abï meth ben thiëëc ka ye jai bï ya raan cï daar mɛɛi go tik biɛt path. Na wën miäk dɛ̈t, ka luny dhul bï bɛ̈n a raan cï mɛc jɔt ku lok tik lëk miäkë. Kërɛɛc cï wu looi ke ben a daar ku dekdek. Nyan diɛt jiëc piu ɛn ë wuur ben yɔŋ tɔ col piny. Nɔm cï thal mabur ka ya ruk door guë tuŋ bɛɛr cïmën bel ayam. Ku lɔn cï cil kɛm alel matuɔŋ lɔŋ ber akɔu. Ku dor piny aluɛɛl ɛn ke nyïïr kaŋ luut dɛ kɛu nɔm wärɛɛr. Bï kɔc gɔl thar atiɛŋ wei. Ɛn cie thur acök röt. Ba nyïïr jäl amuk nïïm tɔ bï kek ɣɔ̈ɔ̈k thïn. Këdiɛ̈n na lueel ɛn cie cath ɣa geny röt, na miäk kuöc jam la tuɔl ciɛl. Mabiöör, Mabiöör. Ka cï gïïr pïïc bï cï thöny apuk bei wäär. En lueel cïï kek Bor ku atuɔt wun Macar. Bï thöny wöl tɛ̈ɛ̈n. Pandiɛn cï riääk ke yen ya lɛ̈k Mayɔm. Tɔŋ liai go ya kɔn nyath rar. Mony rëër jɔŋ thuk thande, ka cie guɔ̈p ben ŋuai raan, bï ya cɔl amadhïr wan alɛl. Duldït, ka kï thuk wɛl nyin wei, ku rëër ye wën lian tɔŋ thuŋ cie läi dït. Acäŋ duɔɔr mayɛn, Bï cïn nɔm cït bel cï yom wëër panhom kɔ̈u. Ma tuɔŋ cieŋ duɔɔr bol go kɔ̈u cie tɔŋ raan arop. Ca bï cieŋ ŋɛn ë jam nyan atɛ̈ny kuɛth cie jaŋ akut. Ku rumden ka cɔl alɔr weŋ. Ku jäl gäi, ke dhil wun ayɔm ku rum liɛɛt ke tɔ cieŋ paan Mathoŋ Jäŋ. Rin nyin Madut Kɔm ka bï ciëër kaam awil ku gen waar awaar kek abiɛi. Ku wan Majɔŋ Majɔk kek aguaar alen wol. Anei nei, cï lum cath ɛn wok abï cït kal kuël kek anyanyai. Wa cï jur kɔc guk ale wën Mabiɔ̈r maan go kɔc ŋer piny cïmën ŋaap. Akɔ̈ldït. Thop yäär ka ca caŋ Mabiöör ë cɔl acï buk ŋai ŋai. Cï deŋ ca ril jɔt ku le tuɛny ror bïn tëu, go piny ben bor gɔŋ ayiɛl. Abany nyan cï puɔth ya deŋ, ku ben puɔth ke ya thɔn Malual Majɔk. En duëër röt bïn gɛ̈ɛ̈ŋ raan nɔm cïmën tiɛɛp. Waya, waya, luel kɔc, ke mac wäär agɔr yär, të nɛ̈k cäl wam akutɔt. Kec mec, cä lek ɛn keny muɔɔr col kek akön ageu kamec apɛi. Luɛny nyan cï cït bɛ̈n wëyai deŋ ajak wa cop ben jur të Warap. Mabiöör, Mabiöör, ka cï dïïr thiic bï cï tony apuk bei wäär. En luel thiic. Bor kuat tɔt wun Macar, bï tony wol taaman. Riaŋ anyuɔɔn ke piny path, piny path cï cie tiet, wa miɛr gaar kek atot. Riaŋ anyuɔɔn ke piny path, piny path cï cie tiet, wa miɛr gaar kek atot. Lak bei pandun wek kɔc wun Agargaŋ Athoi, ku kɔc wun Atot Macar Ajoŋ, lak bei pandun. Makuei nɔm ka cï ɣɛɛr cïmën riän abël wa nyuc piɛth, go kɔc yiëk tiɛɛl ku pɛl nyin. Ka tek thoŋ galam, akï kɔc kaŋ lëu ku kuc kë bï jam rac. Bï kɔc röt dac coc thulul, tɔ wën bï riän kɔc ye wan. Të wäär acol deŋ en cï rin Kongo, ku ye rul kal Atot Macar Ajoŋ. Ku riän cï kɔc tiɛn muɔɔc abël en ë kek ja col ayuai yuai, ku ka bï yök wään acie yith. Alam cï diak ku ŋuan, ka mɛc Bol Madut. Ka ye kën ka köök, kek thiik ku luany Bol Malek, ku wun Ador jal wau, ku luany Jaŋ Adɛl, ka mɛc Bol Madut. Lɔn arëŋ mɔ wiɛn kek apuŋ ayai kuɔl wun mɛc bɛny cɔl aya, jal alɔn pakër, kek awan ka kek awor piny lau nɔm kua mɛc Bol Madut. Kɔŋ Döör ku nɔn pan ayɛny, kek kuany akën kua Jaŋ Lɛɛr, ku lony mɔ wun agei, ka kek awor piny lau nɔm kua mɛc Bol Madut. Atɔŋ buk kek abiëm, ku Nyaŋ Majöŋ Nyaŋ, ku jal a Nyaŋ Akɔny Majök, ka kek awor piny lau nɔm kua mɛc Bol Madut. Luwiir Maleng dït kek thɔny ku wun yar yï kɔm, ka ba pan cɔl muɔk, en akär ka wor piny lau nɔm kua mɛc Bol Madut. Ku Malual wamuk kɔc Makuɛn Karathith, amɛc Bol Madut. Akuma mɛc Bol Madut, kek awen akööt thuɔɔu, bï pianyda jäl kɔc bï ciɛt weny kanal, ka ke bɛ̈n wɛi ɣer aköl. Mabiöör, Mabiöör, ka cï gïïr thiic bï cï tony apuk bei wäär. En luel thiëc kek Bor kuat tuɔt wun Macar, bï tony wol taaman. Ka cï ruɛn jɔ piny thɔr guëŋ ka ŋic Bol Magai akɛn. Jɔ dhiam yïn nyoon wek aa cä ŋic lec, mi cïn thïn aluɛc luɛc. Cï tïŋ cï kaŋ puat acɔɔk wek aa cï nɛ̈r wel guaak. Biëk cieŋ baai, ka bï kueen cï ruɔmdun cït wau, të cieŋ dur, ku jur, ku murlei. Marial dï wum luɛny cï lëŋ döŋ alel, an ba cuk miëët bei, boor nyan cï dït pït Makuei wum, ku le thok diɛm diɛm, cï muɔk, cï luaŋ pïu wathiɔ̈u lɔŋ ber wam acuk muɔɔr. Diɛɛr adhul cï kuc thok cï bel biöŋ ke aŋum nek yany. Muɔɔr cul aburdiɛn akɔl ke cɔl tïŋ anyuat kɛc. Ɛn dïn Makuɛn ŋaar wun acol agɔɔk tïŋ cï rin kuc jɔk kuaman kuɔl amɛt. Kat ke tip guɔ mac Marial awac, Makuei nyin cït pïu adhuɔm ku rɔl tɛm. Ku muny ca wën dhoŋ aŋɔ̈ɔ̈ŋ ŋiëc ruök lɔɔr aköl. Raan ca maan acɔɔk awiëc wën dït ku jɔŋ paan aliap. Mathir, tɔ wun kɔm Makɔl acï wum lany kek atur. An ba yak ŋuaŋ dhïc, ku ŋuaŋ paan ariir ëtëm. Ku ŋuaŋ Mayen Mabuɔc, ku bɛ̈ny Pagoŋ Lian Köl. Ku Parum wun Agar Pakam Gaŋ Tooc, ka bï ŋuaŋ nɔm bït ka bɛ̈t. Rum cï rɔt nɛɛr rum da thar, ka bï jam liɛm kërac tuany wei tɔ lëk ɛn kɔc dɔm. Wek aa bä dɔm cin dom cï dom Gäräŋ wä dɔm en thuɔr dä bï jiɛc röt dä kuɛm ka lany kup. Wun akut mɔ win ka cït ka thuŋ kua cï rin akuma. Piny wä lueel jiëc ya rɔŋ thɔn arɔk ku tum tɔŋ ku le yei. Ka yï tuɔɔm ku le yei, ka cï Jɔn Jɔm kɔ̈u ku le yei, ku gɛm bɛ̈ny cɔl Kiir Mayar ku le yei, ku piŋ ë Wëndït ku le yei. Wum tuŋ Majaŋ kɔm Akɔl Majaŋ ɣok Majɔŋ akɛn kɔm. Muŋ aŋum lu biɛr biɛr, cï many cï täŋ kuem wär rɛm kɔc gen yei, tɔŋdan pɛ̈r jiëc kuɔl në nyaŋ. Të buk ye duɔl, cï mën rac ya wën kua kör bul manyiel. Kua cït wum dhaŋ jök lual, wɔ muk jiëc Madiŋ kua gër gum. Bï nyin ma ya luɔŋ agëk nɔm bär wöl go cin jur cie bɛ̈n tek thuɔŋ lual. Ku buŋ jiɛɛr Makuei, wagït acäŋ weŋ, buŋ many atem go kɔ̈u lök cuɔl duŋduŋ. Ayak nyan akɔn anɛi cï riɛn ka tem nhial kuel ku kuur jiëc boŋgou. Nyan akɔn anɛi cï wuur en cï luany toc Mabuɔc kua guër adɛl ë. Col kiɔu de ciɛɛn ë man thïn wɛ̈ɛ̈tkë. Ayɔŋ nyan lec wär rieny thii ka ɣɛn amal. Ayɔŋ nyan lec diäär ka ɣɛn amal. Ayɔŋ nyan lec dhäk ku kɔc dït cï dhiɔp, ka jäl gam wɛ̈t ke tueŋ wan. Nyan wäär ca kaŋ thut, ku lec raan guɔ̈p cuar, ku dul piny ɣok akɛn. Ku luel wën Malëŋ jäl ca röt bä thiaar anyuɔɔnic, cïn töŋ bä yöŋ miäk, aba tïŋ cït guɔ̈p ariɛŋ ku bɛ̈n ku yɔl agany cï mac wuɔ̈r. Ruandiɛ̈, aye lum ben tiit ku gut kɔ̈u, jäl kɔc ya cath guɛ̈u guɛ̈u ke cul dït bɛ̈ɛ̈r cï cït awɛt. Kɔc cït ayöŋ röl ku liɛɛt agör, paralam kual ë la winy bol. Cït kuur Majaŋ Mabiöör kam abät cin kek ayiɛl. Yɔl cït ajiŋ, ku yɔl kɔm cɔl acïr, cï buŋdu cït kuöl këndök ku wäär cieŋ kɔm muɔr muɔr. Majɔŋ Lual, thok thip ka cït bɛ̈n akɔl tɔŋ pariɛm ku le wum kur dör aluɛɛl. Wun akut ma win ka cït ka thuŋ kua cït në kuma. Piny wä lueel jiëc ya rɔŋ thɔn arɔk ku tum tɔŋ ku le yei. Ka yï tuɔɔm ku le yei. Ka cï Jɔn Jɔm kɔ̈u ku le yei. Ku gɛm bɛ̈ny cɔl Kiir Mayar ku le yei. Ku piŋ ë Wëndït ku le yei. Wum tuŋ Majaŋ kɔm Akɔl Majaŋ ɣok Majɔŋ akɛn kɔm. Buŋ aŋum lu diɛr diɛr. Cï many cï täŋ kuem wär rɛm kɔc gen yei. Tɔŋdan pɛ̈r jiëc kuɔl në nyaŋ. Të buk ye duɔl, cï mën rac ya wën kua kör bul manyiel. Kua cït wum dhaŋ jök lual, kua muk jiëc Madiŋ kua gër gum. Bï nyin ma ya luɔŋ agëk nɔm bär wöl go cin jur cie bɛ̈n tek thuɔŋ lual. Ku buŋ jiɛɛr Makuei, wagït acäŋ weŋ, buŋ many atem go kɔ̈u lök cuɔl duŋduŋ. Ayak nyan akɔn anɛi cï riɛn ka tem nhial kuel ku kuur jiëc boŋgou. Nyan akɔn anɛi cï wuur en cï luany toc Mabuɔc kua guër adɛl. Kën kɔc ya bïn muk, ke yen bï cɔl wiɛl alanden. Ka ba yen cï keek awuɔr wuɔr guaŋ ŋic nɔn cï ɣɛn a raan cï röt maan. Ke tak ɣɛn puth thïn ke kën ben a luɛny cul cï biat ɣɔm yic. Cɔk amën cï wël la thot thot ɣapuɔ̈u, ke ɣɛn bï biɛt cï mën bek. Jam kärac, ke kë yï guɔ pol dhuɔ̈k cien man apel lɔ dël. Koor pan aliap, wok akï thok röm wok kɔc wun yar ayɛɛi wä bï kë luac ke kaman. Eeŋö cï kek ŋɔ̈ɔ̈m ŋɔ̈ɔ̈m cï mën dhël ku ruɛɛc? Makuei thok cï duöl rɔl ku riɛm cï raan athɔ̈r mɛi. Wun akut ma win ka cït ka thuŋ kua cït në kuma. Piny wä lueel jiëc ya rɔŋ thɔn arɔk ku tum tɔŋ ku le yei. Ka yï tuɔɔm ku le yei. Ka cï Jɔn Jɔm kɔ̈u ku le yei. Ku gɛm bɛ̈ny cɔl Kiir Mayar ku le yei. Ku piŋ ë Wëndït ku le yei. Wum tuŋ Majaŋ kɔm aköl Majaŋ ɣok Majöŋ akɛn kɔm. Buŋ aŋum lu biɛr biɛr. Cï many cï täŋ kuem warɛm kɔc ben yei. Tɔŋdan thɛr jiëc Kuɔl Manyaŋ pïïr buk ye duɔl. Cï mën rac ya wën kuak kör Bul Manyiël. Kua cït wum dhaŋ jök lual. Wa muk jiëc Madiŋ kua gër gum. Bï nyin mac a luɔŋ agek nɔm bär wöl go cien jur cie bɛn tek tuɔŋ lual. Ku buŋ jiɛɛr Makuei. Luaak bï dɛ cäŋ weŋ. Buŋ many atem go kɔ̈u lök cuɔl duŋduŋ. Ayak nyan akɔn anɛi cï rian ka tem nhial köl ku kur jiëc boŋgou. Nyan akɔn anɛi cï wuur en cï luany thoi mabuɔc kua guër adɛl. Buŋ duɔl ma nɔm dhïŋ gï kön marial. Ca cɔk abä lom thou lueel muny akaya. Karan. Ë cak bɛ̈ɛ̈i läm ëthiin, yïn bä jäl a lɛ̈k wek, ya ca bä lɛ̈k wek. Buŋ duɔl ma nɔm dhïŋ gï kön marial, acɔk abä lom thou lueel muny akaya. Raan ye liääp cuk bï ya wïïk buŋ yen aluɛc luɛc. Ka wan thel weŋ ma thara nɔm wek acie pan le gum nɔm. Nyin ë weny. Cï pam yom biɔr atut, cuk bï cït apiɛl le ke jiëc jur mathiaŋ. Nyan töŋ tɔ cɔl anyuɔp thar piaat, marial ka dɔm ye töŋ bï ya lueel. An kuc kë mɛn, Madut kuany nhial lei ka ŋö tueŋ. Eeŋö bï yen kuc yök töŋ yic ŋuan, ŋö röt guɛl thïn? Abu wiir cï mën apiu, kek piny apɛth marial wek aca yup agum ɣöt ma tuŋ thoŋ aduŋ wɛɛk. Adhuk adhuk. Mɛn kërac Majöŋ cä ŋum adhony cï mën buɔŋ cieŋ duɔɔr. Maŋäär ka cï yɔl ajuruŋ na cam thor ka ŋɔŋ nyin. Le deet ben kony këriëëc ëbën ka path kek yɔl ku raan ciɛɛŋde. Ka ye dhoor go tuŋ cam cït gön ka lany. Wok aa piny nyäŋ tëëd apiɛŋ kɔ̈u ma wum bän nyin atot. Ka la waŋ waŋ, ee nyïïr kɔc lui waŋ waŋ, ka cä lui waŋ waŋ. Guɔ̈p dhal, ka cie luony dɔm marial, cie wony maŋäär wun agɔŋ muɔn akɛn. Cak bï dhiɔp wei yar gup, cï mën lueny jiëëŋ wun ajäŋ majɔk. Kɔc wäär cï wïc piny dhilic ke muk yaar abɔu, kaam amuk dor, ku abiɛɛk anan baŋ go cuɔɔr agoor payuɛl kɔ̈u. Wa thur bei lɔŋ bï riaŋ apoor, ku jɔl a riaŋ macar, ku ma thöl jäŋ paan agɔɔk. Ruaan nyan deŋ, en jɔl ɛn gup kuam, cï rɛc nyan lueny jiëŋ thiaak. Ka cɔk en aluɔny apuɔŋ, ku luɔny röt baar, ke ŋuɔt lär yök, ke nyan yï wac, ku acie kɔc këram. Ruɔk cït alɔɔl, cieŋ kër wädï wau, ka ya kɔl marial lueel, ku ŋuɔt ke bɛ̈n. Thiɛɛr acol aröp dït ŋö cien bï ciët jäl ke tök. Ee ca nhiaar nyan wun ma yam lɔ̈k kek akör ma kuany akör. Ma le lum röt pïïr de cït aŋaac. Diɛɛr ma car raan, yïn bï puɔ̈u tääm. Aŋic ka ke wëŋ kaŋ cam ku bä köör bï cuɔp röör. Ku ŋïn tök, en ca tum ke aŋuɔ̈th kɔŋ göör. Mabiöör ka cï kɔc ya gɔt ke thööny kun ku ruɛc kek cam. Ku jɔl baai nɔm cin wun cä kën kɔc ya gɔt man ke cuet ke wɛ̈ŋdiɛ̈. Töŋ cï yil yil wa ciɛm kek lek ku ba gok. Thon wëŋ ka piŋ dut mayɛn, ku bɛ̈n nɔm ma thany cin piaar, të wën cï lai ke thok tɔm. Lon akuɛn thɔ̈th kaaŋ luŋ tɛth rɛn abur, ka cie luŋ tɛth raan la cin wëŋ. Thon abur ba thom, ke kën wëŋ tïŋ kɔ̈u ku cie mɛc. Jɔl cam ŋuɔm ŋuɔm, kaman cam ka ruɛny nyamuŋ la wic. Ka buk but ka ŋic paan alöny la duany duany. Kɔc wäär ka thiëp riŋ Mabiöör go piny nyany bï ɣet ɣöt. Ba buɔny thïn yom kuem, ka dɔm jɔŋ ayaŋ go thɛi ajamdiɛn mɛt wei. Jal kum thuruŋ Kuɔl Manyaŋ, ta kë yen guɔ ɣet ka dim deŋ cï bɛ̈n. Abundït wäär nɛ̈k cɔk bï lɔ nyaŋum thïn. Na wën, athiëp riŋ Mabiöör cɔɔt, go jony ciɛ̈t cie ya yuɔl nɔm. Jälkï yom puɔ̈u wei, Wek aye tëm amiun kɔ̈u akër, kɔc dït ke cäŋ rum agɔt ka cie wek. Jɔŋ cɔl Mayɔm Kiir Muɔr Wil, aba jɔŋ thoŋ puɔ̈k ke agɔŋ war mathɛc, ke diɛt kë bɛ̈ny weŋ kuɛny tɔŋ bï tem röl. Ku jal moor acath geŋ geŋ, Mayɔm aluny aluɛn miir, nyïn alökö, paan aluny aluɛn miir, kɔc rac cï kok bï ciëër alaklak. Dɛn dɛn ayuk gɔt, ka kuany ayuk anyil, ka kuany wut tom thok, wek acï cït kën mïth aguek. Kɔɔr cï käk jaŋ ŋic rum rum ka cie guöp rɔm. Paan Kiir ka cieŋ lop ke thok ka jäl cath ke guöt. Wek acï wëŋ deŋ yen ŋɔl, bï röt aa luäŋ ke cin Mabiɔ̈ɔ̈r cɔɔt kek amuŋ cï röt nöök. Kɔc kɔ̈k cï röt tɔ̈u aca yic, acie kɔc Malëŋ Mathok. Ku acie kɔc Akot Majuɔl, ku acie kɔc Akot Makuany Akot, an kuc raan bï la keek. Wɛ̈t ke cuɛ̈ɛ̈r wäär ke cieŋ röör wit bït, ke lok bɛ̈n ku bïk a jam ɣok a kɔc Malëŋdït. Ku acie kɔc ŋic buŋ ken mu luɛc karɛc wël ke kek. Bäny Malual Ayuel ka ye be luɛny wën cï yen alam kok nyin tök. Ku jɔl a tïŋ wën agör Malaŋ, go lony kɔ̈u ku pik dhöl. Thɔn cï guaŋ nöm, ke ye wut cam yai ku bïk jöŋ. Jam mɔu thar cï lol kueer guɔ mol wën cï yen anyin ŋuɛl gɔu. Wun Malony bäk raan cï wek kaŋ yök, ke ŋuɔt bäk lok yök. Amou ca kaŋ nhiaar go ya tïŋ röör karou. Guɔ mol yen waaran. Ye ŋɔ̈ŋ cï wurin cï ruam bï nyaŋ. Man nyan atany rual, cï piŋ cï wam na ram wër, ku luany abuɔ̈ŋ wun mac der Madhiëu. Makuɛn bil ku ya der kuei, ku ben a kuei balany. Makuei nöm tɛ̈n ka cï tony a jöŋ Malöŋ, ku jur ca wën miɛɛr ye thar ku jɔl mama gɔk yaŋ. Ruɔmdun në pan cï kɔc run man thïn, ku ba kɔc ya pɛ̈t wo thok, ku päl kam aŋuɛm tɛ̈ ye thɛi bɛ̈l ke cak puɔl. Aluɛk dhor Matuɔŋ ka cï cuɔr, ke buɔthkun jal wɔu. Tɔŋ wäl ë thom agumot kɔ̈u kek akɔŋ mëdɛɛr. Ba man meth cak jam ë yäŋ tiŋ kuc yic kök, cï lɔɔr Marɛɛŋ Nɔi ke piny met. Muɔɔr tɔ̈ wun Deŋ Mageer, ke ɣan nɛy Macɔɔr cï lom wöl yak ke ye bï toor cueel. Ke guöth moor bï mur cït piny cï wec Matogo. Aliap tɔ̈ dhïŋ en thïn ɣa puɔ̈u, tɔ cï raan ɣa jɔl, ka luɔm thok na gam ka wany. Cï man but Malual ke raan gem, tɔ cɔk ë bɛ̈n lɔɔk dan liac, ka cie kë gäm wal Malual dït. Wɛ̈t ca piŋ ka cän nöm ajöŋöŋ, ke wal wädiëc alɛl kɔ̈u guɔ kuc tɔ bï raan ɣa lom teek. Kedhie, ke kën guɔ ben thɔ̈ɔ̈ŋ cï piny nöm, ku tuɛn kë wiëc wal na mɛl ka tɔm cïn Majuɔu. Bɛ̈ndiën na nhiau wäär ake nïn aŋuan, en kɛ̈r guur baŋ ŋum ajanan cï man aŋuɔ̈ɔ̈th ke cop jöŋ. Aŋuɛ̈ŋ cieŋ wun ëtɛ̈n, ka ciëk aciɛk aciɛk, acït ke cu ler keny, wën baŋ baak, gam kën akɛn baŋ baak, aguëc jɔŋ tui. En luk bɛ̈n bï mur cït kuïn nin kek abïk ayeer. Majaŋ cï ruɔk thar awɛt cï man muny nem tiaŋ. Këdï cï rɔt weer buŋ dhoŋ anyaai, ku acït guöp nyïïr ke gër yɔu, ka bä kok nyin tök. En jɔt wek riŋ but kɔ̈u bäk jäl a tïŋ de cuai. Wek abï röt yen awiɛɛk ke muur cï cier gɛŋ riɛŋ piny. Winy röör ka cïn guɔ̈p aŋuac apï yem ke lueel luɛɛk. Warun wäär en kɔŋ yïn la röör arak rou. Na wën ruön ke winy muny däk, nyan dɛ̈t abäk piny, ku wïc thɔn jälkï kɔc guöm ku bäk muɔɔk wïc yɔu. Ruan cï niany niany yen ben adhuk thïn, baŋ ŋö bïn looi amiany, ruan cï niany niany ke bïn ŋuɔc ajiëŋ. Ku arup cï jöŋ alac thïn, ka bä ruan cï tilitil. Ku dhun ë wiɛɛl en bï kɔc jany jany, jälkï thany guɔ cie kë ben miët bei. Raan abï liɔk acalaŋ piny cï man puur cï cït buɔn puɔŋ luɔl. Ku buŋ jɛɛr Makuei, wäkï de cäŋ weŋ, buŋ many atem go kɔ̈u lök cuɔl duŋduŋ. Ayak nyan akɔn anɛi cï riɛn ka tem nhial kuel ku kur jiëc buŋ gou. Nyan akɔn anɛi cï wurin cï luany thuc mabuɔc ku aguer adɛɛl. Nyan aweŋ bu yïn puɔl wɛ̈t kaŋ riëny thii. Ciɛt cï kɔn manyual lɛ̈k ë nɔn cï ye duɛ̈r guööt. Wun nyan ku wën nyan kën wën cï ye yök leŋ path. Ya lɔm kë kut ba be nyin, ku ba kɔn na roŋ malueel cɔl alɔc kar ke ciɛm wa. Kë looi wur deŋ deŋ, ruan töŋ ku le riak, ku cɔk bɛ̈n kuɛm alel marɔl. Ku lom tiɔm piny alɛl cï kɔc du wam cambë. Ma per ɣɔk ma jöŋ akɛn ŋa cï ɣɛn jam nyïïr buɔn. Ka riek ruan cï thïn ke thïn dum. Ba lɛ̈k tiŋ cï ya ya mal col. Ku dïïr ke cäŋ lol malɔu. Ma tem cï tuŋ guaŋ bï thok. Na wën la pol gueŋ gueŋ go tuŋ la biɔŋ cï man bel. Duur acol deŋ paŋueet. Kek akueŋ ma yen, en cïn nɔm tɔŋ tɔŋ cï bɛ̈n pïu awil akany rɛɛr. Ba tiɛŋ dï nyin col awɛl wɛl cï man kɔc dur amol. Nyan ka nɛk bal më cïn kënë yï kër. Ku jɔl kɔc ya rieny cï man jöŋ dem jäl. Ke dït cak cɔl anyanyai ku bïk lɛ̈k. Na cie de jök, en cï baai rɔt cieŋ, deŋ cï maar ku cɔk bɛ̈n tuany, bï käŋ wïl yiɛɛuic, acie lon raan kääc. Nyandu ka kë puk kaŋ jiɛth bï kony käŋ. Wuɔ̈t ka dɔm mïth yic ba ɣɔc roor ku lok deŋ käŋ rac. Nyak ku cï mɛn ka cie mac ruan ma yep. Kɔc aa cie röt mac ruan ma yep acï la yep abï tem ke yep thuɔŋ lual. Ku buŋ jiɛɛr ma kuei. Wabï de cäŋ weŋ. Buŋ many atem go kɔ̈u lök cuɔl duŋduŋ. Ayak nyan akɔn anɛi cï riɛm ka tem nhial kuel ku kur jiëc boŋgo. Nyan akɔn anɛi cï wurin cï luany thuc ma buɔc ku aguer adɛl. Këdiɛ̈n alueel bï piŋ baai tɛ̈n de cï tuŋ aliɔp wɛ̈t thodït. Kek aŋuëm cït cun jöŋ raan piny kaŋ. Cït cie thok dot gɔl, ku aŋui, ku ruk cöc ye nyin, ku ben miëth aa caar thäär rɔkrɔk. Raan cï thuŋ yɔk luiidic, kɛn wek, baŋ meth adhith, ku loi yɔk maan aŋuëm thok raan dït cï liɔk ŋɔ̈ɔ̈t. Pan cɔl thodït, acieŋ kën wël nuai, ka ba rum cït wël amuk, amuk ke cɔk raan diäŋ cam, ka ŋuɔ̈t bï ŋany ku wël wei. Ma tuɔŋ nɔm cït wuɔɔr pan nhial agɛɛp wän ë thɔn luɛm akuɛɛn. Wun tiit ku lil aŋuic, wek aa la gup poor keny lɛc. Tilbit, wa luel den cɔl akiɛl ma jöŋ wöl tilbit. Ke cɔl piny cï muɔl ke kɔc ben ban, bï ŋɛk aban ke yɛny de muɔɔr dït në kën nɔm. Cɔl ala, ka cï raan bï lɔk thiëëc. Rum akun ŋuc cuet kek meer go cɔny kɔc ben dɔm alɔɔric. Bï la cath ke pel ca gɔŋ në riɛny cum. Ma jɔŋ dï wum ŋeer piny bër këc cï thiëi ya lɛl nyuɔɔth. Duɔɔr man jamɛl wä yök wun ma yɛn kek anyaŋ. Ku dhur wä dïc agany lɛl nyaŋ wä cɔl pan nhial acuil thuɔŋ lual. Ku buŋ jiɛɛr ma kuei. Wabï de cäŋ weŋ, buŋ many atem go kɔ̈u lök cuɔl duŋduŋ. Ayak nyan akɔn anɛi, cï riɛm ka tem nhial kuel ku kur jiëc boŋgo. Nyan akɔn anɛi, cï wurin cï luany thuc ma buɔc ku aguer adɛl. Ka bï dööm ë cï luŋ gadic, agɔŋ dït tuŋ ril ke cït wei alɛl, ca ril rin cït kuɔɔk, ku lɔn ma jaŋ juɛɛr, wa dɔm ë piɛl ë ke kuc juëc. Aba ruan ma dieŋ, të cï yen a ruan ma dieŋ, kɔc aa cie röt boot, dɔm wäär abiɛi, ku jɔ lueel akayik. Thok cïn mïth akun cï weŋ mum cï roŋ thäu kun kɔm mai kar. Ma jöŋ cï cïr yï ber të luaŋ ke jɔk. Yïn nɔm ŋa cie pul ku jɔ raan ë kɛc tueŋ ma gɔk ke lëm tɔŋ aluɛl. Ke ye gut bï cuŋ, cï mën tuŋ ku lan dït cie guɔ̈p tɔɔk. Duɔl cï nur many awën kua jar matar yɛu. Kɔmiɛn. Cï mën tol kua thiek tuŋ, cï mën luny agɛk kua cï tuŋ mi ruɔl ku cuk tïri. Diɛɛr ma tuŋ lɛŋ cieŋ go rat din yɔɔr. Paan guaar ma wiɛn ke path ben cath bï ɣet tueŋ. Ma luel dït, ka cï tuŋ thɔn ë ye duɔl, pa kɔm biac, go nyin kiet gɔŋ cï dɔm wau. Nyin ma la buɔny deŋ ke ɣa luɛɛl bol dhël. Arek, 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 arek. Arek, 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 arek. Arɛŋ Malual wadhip kɛɛc dhal cïn nyin piu. Ke ca thuk kuɔ̈t, bï ke tɛm luɔny jaŋ kɔ̈u. Ku pɛɛc weŋ ɣön bɛ̈r nɔm cuɔɔth dhal. Ka ca diëc wun ŋa köŋ maŋiny. Wun ŋa köŋ maŋiny dut agɔk. Amɛc bɛ̈ny cɔl dut ŋɔ̈ŋ, märkäm cɔl gɛn ŋap agɔk. Ku wun kuɛl de cieŋ bɛ̈ny alam col malöŋ deŋ acuil. Athiek tuŋ la nhial, cï mɛn wël gakden, në cien tuŋ ayuai yuai. Cï bï ke muk bɛ̈ny pathek paan ayɛn ma tuŋ bï mi ciec acuil. Manyil, cï mɛn pan akën köör ka thoŋ ke wamdan alɛl. Pagak dït, piny nɔi ka ciet pagarau dït atot, ka thoŋ ke wamdan alɛl. Tim ë nyan nyuuth, acie tim cak yök ka ye rath aca piŋ ɣɛc. Ka ye lueel ba la rëër awany thar tɔ ber bun cï luɔk laŋ, wum cït atɔm gɔl, ku abëk cï kɔc pïïr kam nyuc kek awin. Weŋ col mathiäŋ wul wadït, ka cïn nyin jadït pa jak yɔu, eeŋö ku bï jam la ŋɛu ŋɛu. Kɔm yɛn. Cï mɛn tol kuath thiek tuŋ, cï mɛn luny agɛk kuac cï tuŋ mi ruɔl ku cuk thiri. Diëër ma tuŋ leŋ cieŋ bou radhin yɔɔr. Paan guaar ma wen ke pak ben cath bï ɣet tueŋ. Ma luil dït, ka cï tuŋ thɔn ë ye duɔl. Pakɔm biac, go nyin cït gɔŋ cï dɔm wau. Nyan ma ɣe buɔny deŋ kek a luɛɛl bol bɛ̈n. Arek, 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 arek. Arek, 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 arek. Arek Malual. Wadhip kɛɛc dhal cïn nyin piu. Ka ca thuk kuɔ̈t, bï ke tɛm luɔny jaŋ kɔ̈u. Ku pɛɛc weŋ go nuɛ̈t nɔm cuɔɔth dhal. Wä da col ca rim nɔm cï liɔŋ man gät. Yɔŋ wään aruɛny thar ke yök yɔk de thïn. Go man man cɔɔl bäär ba kënë nhiaar ben ɣööc. Këden cï looi, acï man guɔ dhuk puɔ̈n thok. Liɔŋdun në yïn kɔc but cɔt. Acï rɛɛt aya tïŋ ke cï nyuut. Ago raan liɔŋ man wäär aköl en puɔc en amuk. Na mën aköl, ka waŋ ye nyuut cï tïŋ tïŋ liu. Kɔl alual lual. Malual ka cï dhaŋ dhël an, ku raan cï röt gut taŋ de bï jäl a kuɛɛr riɛm nyin aluɛɛl. Dhur jaŋ pa rum rual, ka cï rin thony dït, ku atem kuɛl abïn ma wut cuk tony tɔŋ kuɛth Malual an. Ka cï bɛ̈n ku lɔc rum thony gua jäl lueel ye raan path. Aba tɔŋ a luɛt me cien le cïn mau cï luɔŋ yiɛɛuic. Të cɔk wo bɛ̈n door Nhialic marɛɛŋ, ka löŋ ye tɛɛm tɛ̈den wën. Kɔc nyiëër, cï man rur kuac cï guöp wël kek kuany aciny. Malëŋ cï röt wëër abï liny ka cï ya goŋ kek nuɔi. Cam ayïn të lul wul kek akuc. Ku apany Madiɛŋ ku le bɛ̈n ye thoŋ Mayɔm. Cï raan cï mɔ̈u ŋop, koor cï wath ku bï yuɔp kiɛɛu, ku le tuŋ ariöc gut nɔm, ku bï ŋany ka cie bɛ̈n lëu. Wɛ̈t pɛ̈i cien ŋö pɛ̈l wek yɔm cï gïr göök. Dhuɔm dhuɔm cï rɔk nyiny ku le guɔ̈p jöŋ cï wɛ̈t ke däŋ muɔn Malek tön. Jiëc ke dhoor wan kuany miny röör parum lɔŋ bï riaŋ amol dɔu. Cieŋ ciɛɛr wɛth wɛth. Marɛŋ wa cï buk röt nyuɔɔn. Cï kueer laai kual le biök jöŋ këdï cieŋ tɛ̈m ye nhom kek aŋɔu. Tuŋ ye tëk cï man garanek. Ku la kam wën cï tuany röt yɔt. Wup ciëër amam ku kuɔr miŋ agɛm athur cï man dhoŋ aŋɔu. Ke ye cieŋ jur bel ma nyiël ku ye ma bok. Nyan deŋ rɔu, gorin ciët panyan bɛ ya door ku wok akë maath wok yen. Ku cï tony apuŋ pathuɔn, ku nuɛɛr nyiël, weŋ cï nuɛɛr nyiël pei. Kɔɔk atɔ̈u cuk bï bɛ rɔm këriëëc ëbën ku lak yic goŋ thïn. Bï ruan dak bï ke wal ë kɔc thal akuɛm ku jɔl amak ruɔl bï ya kök. Ku ka kek amïth lueny jiëŋ wek ake luany kuɔk dot. Ca ɣöt bɛ̈n bï gur ka lɛ̈k wek wäär ke cɔl mïth ye lut akɔ̈l ku wɛ̈ɛ̈r. Ke kën athuk mïth bï we dic gïmgïm, ka yïn duëër jäl ba ɣet jur. Ɛn cie muny lony num cï tuŋ ku cït gargar, ku gutun kek alan, Gerian wa malɛl cieŋ Bor cïmën kan a nyan jäŋ. Ka wa lɔ nyaŋ thony padulil go nɔm cït buɔn cï biɔu acïn kuɛl. Ku dubur la go wa dɔm en ke thony John Garang. Ku le kal bil pam ago piny abuny këriam raan. Ka cï piny këriak acie dɔl. Kɔc cï keny Bol Mɔu ca duɔr ku dï riaŋ maŋar. Ku piɔŋ col nyin kek abä jiëc dɔŋ kek aleth. Kiu marɛŋ dït abor cï dan awën. Wäär cï biɔk Barnam go kɔc bï thiëc wei. Piny Mayen Atol. Bï tuany röt athany kal Mabolo, go ben aduɔny Malual bak thuŋ ë nyaŋ lɔŋ. Cï raan näk mɔ̈u wën cɛn ë ɣɔc dhor marɛŋ. Acol piɔl aŋuɛn nyan Kiir Bol Luɔl. Naan nya cie kaŋ bän dɔl de tïŋ ë raan nɔm kërɛɛc ndeu. Ke cie man nyaman ke jɔl ë na cie Muɔnyjäŋ, bï wun kuac aguɛɛr bï bɛ̈n daai. Bï bɛ̈n a thiëc ŋö cie man nyaman go cien puɔ̈n ye bɛ̈n lueel. Nɔm cït paan thɛɛr. Ku riaŋ papur ke aköŋ wun kuel Deŋ Acuil. Ku acï tiɔm awan can. Kek ajaŋ wɛk atɛny. Piny rɛc nɔm ŋɔ̈ŋ anyuɔɔn acɔk Deŋ tuany ye Mariaŋ. Ke cam baai cïmën mɔu ke miɛt diëër ajuɔŋ. Wën yök en mɔu ke ke til rac dhim. Go röt duɛ̈r mat dhim kɔ̈u bï mɔu ben dek ye thiɔ̈k. Raan dït, ka cï yök ben waŋ bï ya döŋ kual wën agen ku thoŋ luäk. Tuɔ̈ndiɛ̈, amɛn ɛn tiam ku kën wël la wɛɛr, ka bɛ̈n wo kum ë buan abaŋ nɔm. Nyan Kiir cï wur rin cï tuny Bol Nyuɔl ku lil aber kek abiɛi. Jam la tuɔl tuɔl cï rum bä thodiɛ̈, muɔk ɛn ka cä gut ku ruɛc. Wek aa wec cä jam thoŋ tueŋ akɔ̈l yɛl. Këdït akïn wek abä guɔ yök ciɛl kën liɔŋ arou kek ajaŋ. Liɔŋ wäär en cï Madut wöl jam ka ya dɔc. Tënë wëŋ muɔɔr cï puɔ̈th dhoŋ ku cuɛt yɔu ke dac bä tem röl. Piŋ agoŋ mun akɛn kua wan can nyal bï jäl a lueel ala. Raan liak dɔc kɛc bɛ̈n. Ku nyuc kuany agör go tuŋ cieŋ yɔk aguëër bei Maluɛɛl kek ajöŋ Malöŋ. Buŋ Makër ke moc ë yaŋɔu ku buŋ kuany aciny. Ku raan cï röt moc kë cuai Marial, Makër wëŋ cï buk adhau dhau. Ka ba liɔŋ cï riɛl ku bï cït jɔŋ na lɔu. Ke wäär cïŋ kɔc bä liɛŋ nɔm, ka luel jɔŋ atuöt. Ke yuk wek nhiaar madɔu. Ka thal ke bäk yen muny la jɔŋ cï meth dɔm. Acï lëu, acï lom ë jur kuem ku döŋ tuŋ bï la wëm. Ca köl cï jiëc Nil tuɔɔm ku dhil lan, tɔŋ thär jiëc wujum. Ruɔm tök, acï wok run maan, go diët yeu athɛɛr ë liu jiëc Gäräŋ. Jiëc dan kï kaŋ tɔ̈u kek yen. Ŋuɔ̈n ɣok acï kɔc pamiɔu paan adɛl. Wadït, ke mï ŋic riɛn ke ma wum yɔm ke ɣɛɛc bëër. Rin ciëëk ajak aŋö kek tɔŋ Madiŋ pal. Ke wäär moc Nuɛɛr adɔk thou me jöŋ wël na wën ka piŋ agur piny. Ku piŋ wun na puŋ Mayuai kek adueet, me jöŋ Madiŋ Mayɛn. Acäŋ kual. Ku dubur la go wa dɔm en ke thöny John Gäräŋ. Ku le kal bil pam go piny abuny këriam raan, ka cï piny këriak acie dɔl. Kɔc cier keny Bol Mɔu ca dhuɔr ku dï riaŋ maŋar. Ku piɔŋ col nyin kek abä diec dɔŋ kek alek. Piu marɛŋ dït abor cï dan awën. Wäär cï biɔk Barnam go kɔc bï tïc wei piny Mayɛn Atol. Bï tuany röt athany kal Mabolo, go ben aduɔny Malual bak tuŋ ë nyaŋ lɔŋ. Cï raan näk mɔu wën cɛn ë ɣɔc dhor marɛŋ. Acol piɔl aŋuɛn nyan Kiir Bol Luɔl. Ke cɔl tɔŋ, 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 tɔŋ mum. Ku cï tuŋ de cök en awau en dɔm ke jur akac nïïm, ku bï kaŋ tuŋ kï wëi jon. Kuany kabat, ke ŋuɔr bï jäl gam röt, ta le wau guɔ duɔny kek awil. Ku jɔl döŋ Mabiöör aŋui kek abiɛi, ke yen ye duɔɔny tori. Alath kɛɛr anɛk cɔk min ë ke yï ŋun, ku atap bɛ̈ny alam Malual ke wɛ̈t bï ke jur moc. Ka ba lueth yic path ka cie yï lath kɛɛr kɔc abë röt riääk yic. Kamandar en bï dhɔl ɛn ke ka bär ke dhal cam, ke yen ɣɔc baai wei. Aba cɔm na deŋ wïi yɔm thɛɛr, ku bï thou löŋ bï lil aber gɔŋ ayiɛl, bï dhaŋ röl acol agëm, röör cuɔl akɔl, ku thou në wïi yɔm kamɛn Jon, ku amɛn Kiir Mayar, ku amɛn Bol Madut, ku amɛn bɛ̈ny wui yai Deŋ, ku amɛn Deŋ Alɔr Kuɔl Majaŋ Agbän Atem. Aman thɔn nhial en moc kek gök rial bï cuŋ cuŋ. Mun acuk lɔ̈k juaar, ku juaar wëu atap, ku acie dhiɛl akuma yic. Eeŋö cäk man payam keek bäär ke dhɔl, ke jïïr wek baai kɔ̈u. Piny ka ye dɔm mathur, ku ake röt kaŋ dɔm galam cï kutkut. Galam cä wën thiɔ̈ŋ kook, ku jɔl a luɔm pan cɔl tony, ka bï wek dhiɔp we rɛ̈ɛ̈r wei. Loi loi acie tek ke kɔc cieŋ ë nyuɔɔnic, bï raan däk guɔ puuth ka kën juëc ë thiaan, ku lok jur baai dɔm. Nuɛɛr pan na cɔk röt nöök baai, paandu ka cïn kë bï wiɛl adëŋ dëŋ, wa duer wek ye puk tony. Ku le wën Mabiöör maan bï luc ben nyuɔn kɔc rɛ̈ɛ̈r thïn nyin ciët kuɛi duɔl. Ku bän cieŋ Nuɛɛr, ka cï Kiir bï cït yiŋ Mayɛn, ku acï yiŋ Aguer Adɛl, riɛn ka ka bï yom kuaap akɔl nyin. Ku raan cï pɛ̈i nyin ayuai yuai na kaŋ puɔl miau ë jɔny. Loi ka yɛn na le ke cä man baai ma kɔn wa bï yɔm, ku ke ɣer ka cï thiäŋ agör pan aciëër. Ku pɛn cï luny cien ku jɔl bɛn wɛ̈r gɔu ke ca tur guɔk. Waya, waya, cɔk aran cï wak bɛ̈ny Pagoŋ, ku bɛ̈ny Piöl Acaŋ Malual. Mɛn ë rɛn ca man na ca bieu cï jöŋ, ku lan cɔl an mul la cɔk en na nyen Kuɔl Manyaŋ, ku nyen Buɔn Abaŋ, ku nyen Awin Akut, ke ɛn ŋɔɔr ë mal, ke ye kɔc run man. Wël apiŋ ɣɛc, ku aluel ŋun pɔ̈k, ka bï ŋɛk agai wɛ̈r raan dɛl, të cɔk en abɛ̈ny, ku le röl yiëc wei, ku piŋ röl kelou, ke wo ajam aliääp, të ruŋ Mayɔm cï wɛ̈t jɔɔk. Wan bï jiëc yï täŋ, ku bï Koŋgo moc piny, ku moc koor amär piny, ku moc gën cieŋ jur Mayɔm Nuɛɛr, ku dɔm kal kurmuk. Dan awën wïc jum, ayï dhiau lɔŋ bï nil, lol më wën wol, wën bï kɔc bï rɔm keny gaat, cï riɛŋ Macar nak bɛ̈u. Thon bɛ̈ny alath ka cie ben thoŋ, ke thon raan kɔc muɔɔc. Ku thon keny thom tɔŋ ka cie man, cï më wäär en bï mɔk Mayɔm kek buɔɔt, go cuɔɔr aguɛɛr aliɛp dɔu. Tuŋdiɛn mai kën më cïn kɔc jɔ nhïïm, cï mën cul akun bap. Ku wäär ayï miök, ka nhiany na jol päl go rɛɛt bï ya nyath boŋ lual. Cä tɛm kër Mɛlaŋ, ku acïn nyin Pilemon. Majaŋ ma thok aluɛl, cä riɛm wäär rɛm jol, ke paan Mada go ben wɛl piny Jebel Gum. Ku na kut ma win ka cï ke thuŋ ku acï rin akuma. Piny wa luel je ya rɔŋ thɔn arɔk, ku tum tɔŋ ku le yei. Ka yï tuɔɔm ku le yei, ka cï Jon Dhiɔm kɔ̈u ku le yei, ku gäm bɛ̈ny cɔl Kiir Mayar ku le yei, ku piŋ Awendït ku le yei. Wum tuŋ Majaŋ kɔm akɔl Majaŋ duɔk Majöŋ akɛn kɔm. Ku ŋäŋ wum lu biɛr biɛr, cä many cï täŋ kuem war rɛm kɔc gen yei. Tɔŋdan thär jei Kuɔl Manyaŋ pith buk ye duɔl, cï mën rac ya wën kuak kɔ̈r gul Manyiël. Ku acït wum dhaŋ jök lual, ku amuk jiëc Madiŋ ku ager gum, bï nyin ma ya luɔŋ agek nɔm bär wol. Ku cïn jur cï bɛ̈n pek thuɔŋ lual, ku buŋ jiɛɛr Makuëi. Wagït acäŋ weŋ, buŋ many atem go kööl lök cuɔl duŋduŋ. Ayan nyan akɔn anɛi cï riɛn ka tem nhial kuel ku kur jiëc boŋgou. Nyan akɔn anɛi Cï wur rin cï luany thoi Mabuɔi, wa guer adɛl. Jam ril da wun Bol Malek ke ya jam la duel duel. Mënë kɔc röt gut pany ku guöp riɔ̈c ke liu thïn, jam lum ku jam wun nhial. Ai kac bï cït kuɔɔr ë puɔ̈u ku tiit, ke ɣa mɔŋ alal mac Malual. Cï tuɔŋ ku cï wan Nyalual wa dï ror adiɛɛr ciëën. Nyalan ca dï guöp, ba ya kɔc ba en ë wun cul aton ton. Ke lɔm cï cï tuŋ amum cï muɔc wei, ku lëu thou nyuɔɔr aɣɛc man. Rɛn kë dhal kɔc aa keu yok, ɣɛn cï kɔc aa kën ba cien dhɔl. Të cï yen awun cï luɛny wek abï kuɔl Manyaŋ ram, të ye raan yic pol, të ye nyïïr wet thïn, ku jɔl nyande yok, të ben yïn kɔc ke wën buŋ amor, ku le kë lak looi bï yuai tuek yic cɔɔr, ke yïn bï cuɔr dhiɔp yïn, guɔ piŋ, ku luɛɛl ɣai wä, gam ɣai wä. Wël cä bum tëdï run wäär, ka ba jäl guöör ruɔ̈n töŋ cam nhial. Kërac cä kaŋ lueel wäär run wäär, bä ke ben piŋ ë yäŋ, aya dhuk bä ke keu ŋic, goŋ wär yam ŋoŋ töŋ göl. Cie yen kë wäär cä lɛ̈k we nyandun cä ben puɔl, go rëër ke cïn mony cï tɛm weŋ buɔɔt. Ale ke tër wur ke guöp, tɛ̈ɛ̈u kua buk lueel. Malual wën cï biöök acal cal cal lɛ̈k ade jök. Piŋ a jɔŋ aröök kek acol Maluɛk. Bï wunda ja col ka kin tɔŋ cï lɔɔr ayuɔp kök. Jam paan aŋɛɛr ke kën kɔc ŋam thok. Bï raan de guɔ tëm rɔk kɔ̈u. Malual kɔc cï lol pagɔl kek agör war alɛl. Buny Malual kɔ̈u bï cï thok. Aröp wun cɔl bɛl buɔc ku thiith. Jal lel piny aman nyɔŋ kek aman nyɔŋ. Nöm aŋuɛŋ ŋuɛŋ. Cömënë ɣär bï jik. Kua wën cï muk nhial wɔ kɔ̈u go jur mathiaŋ jɔŋ jɔŋ ë jɔŋ kuɛl. Ku dubur la go wa dɔm en ke thöny Jon Gäräŋ. Le kal bil pam go piny aguny ke riɛm raan. Ka cï piny ke riääk acie dɔl kɔ̈u ciët keny Bol Mɔu. Ca dhuɔr ku dï riaŋ maŋär. Ku piɔŋ col nyin kek abä dï dɔŋ kek alek. Kï marɛŋ dït agör cï dɔn awën. Wäär cï biɔk Barnam go kɔc bï thiëc wei piny Mayan Atöl. Bï tuany röt a thany kal Mabolo, go ben a duɔny Malual bap. Töŋ nyiɛŋ lɔŋ. Cï raan näk mɔ̈u wën ciɛɛn ë ɣɔc dhor marɛŋ. Acol piɔl aŋuɛ̈n nyan kïïr Bol luɔk lɛɛr raaŋ. An mul acï yïn anyan wël yɔɔt. Wën Deŋ wël an Deŋ Aluɛl. Cï lueel an kuc tim nöm guɔ dhuk yïn. Amën ë yïn apel ye thar ŋic ŋö? Mën ë yïn rap thol ye kuën thaal këdë? Të ben ɛn cɔl abɛ̈n käŋ thut ke malɔu acil nöm, abɛ̈n winy nhiäk ke malɔu acil nöm, agɔŋ din maluth cït athur, cï rop ke guai ataar, ku war apuɔth cï rɔl mai. Riëu riëu. Cïmën Deŋ tueny door ma bï cuöt moi moi. Din wïïr ë moi moi ma gɔŋ cä wun bɛ̈ny. Awaya. Tiɛɛl wïc pɔɔc da cɔk ye bɛ̈n yor. Cïmën ma yï ɣa cï ke gäm raan yï tiɛɛl jɔt Nhialic. Ke kën nɔ̈k ciɛk raan nöm na tɛk ke nyuɛn bei thïn, ku bï riɛɛt yï thar ba wɛn ŋic. Oo, ŋu bï raan ŋa buɔth wiɛl, kuɔt dai anɔn kuec tiɛɛr cïn këdiɛn tɔ thïn na. Nhialic thiɔ̈k tɛ̈n ka bï Deŋ nyin bï dhuk ciëën. Të ye Deŋ aɣök ma dhɔl yam dït cï këc këc. Aya tër kë wun waida. Makër wa luel Nuɛɛr bï nyaŋ. Gabriel cïmën tɔŋ kuc rial wa bɛ̈n Nuɛɛr adöl kek aguër. Ku tɔŋ wën thär gar pa kam ke Nuɛɛr nyiɛk. tɔŋ col wek looi, ka cï Nuɛɛr ben jäl, ku döŋ kuc rial kek aguër, kuc löŋ Marial Wöl, ke röör Malual cum ku gël, piɔ̈ŋ Atër Wöl Matɛ̈m Dol Nyanyany. Ye ɣöt Nuɛɛr, ku acï tuŋ cït cïn thoth, ku yen raan nɛ̈k jɔt Maduɔl Nyaŋ. Tɔ cɔk ye bɛ̈n tɔ jïr kë cï thiäŋ miök. Ke ɣɔt tei ku ye Manyaŋ caŋ wëm raan atak. Ku yany cï röt gɛ̈ɛ̈r aŋuɔ̈ŋ kɔ̈u. Röör jur alɛl Matɛ̈m ke yen jɔŋ aŋuɛm. Bï dï ye wit wit. Wër ja ku kë bï dhiën awën Marial. Bï dï të cieŋ röör ba waar, yar ba walic, nyalan ba walic. Jɔm cï wën Mabiöör Atëu liu ke cï riɛk thany töŋ ke kuany. En akïn, kë kuec wɛ̈t ku jaar, ku ye kë duɛ̈r jai la geu. Tum dɔŋ ku bur bä ku rɛn tɔŋ jukö. Bu wɛn a thɔɔr rot, Panyoor paan a bu wɛn a thɔɔr rot, bu wä la jal täŋ. Tëdï yen ë luɔi thïn, ë cï ɣɛn guöp ŋuɔc ke goor, pan wa tuŋ Makuëi. Ku jal döŋ ke puɔl guöp ke ye wënda miööt, Marial baai amiööt. Ku wanda ka miööt, yen cï bän wël abu wël jiëër, baai jiëër, kaŋ ken bï riŋ aya piɔ̈u wët, cï rɔt bï wël looi. Cï rɔt bï wël looi. Ka wiël ë kaŋ ken cï mɛn aduŋ wët tɔ wään dhiɛl ë keek. Wään dhiɛl ë diäär. Wël nɔm la tik ku riŋ adhiëëu ke tik ku jal döŋ atan nɔm. Ɛn atan nɔm cï leny nɛn diäär. Pan aluɛl Maduɔl ya bän muk abärɛc, të cï wël bɛ̈n thöŋ ke riŋ adhiëëu, ɣɔ̈k aye pɛl geu, ka ye raan Manyaŋ tɛ̈n ye wun yök. Anɛk alɔŋ lɔŋ, anɛk alɔŋ lɔŋ, anɛk alɔŋ lɔŋ, anɛk alɔŋ lɔŋ, kaŋ thïn kedhie. Ɛn wël ku riŋ adhiëëu ni tuŋ kan tuŋ Makuëi. Anɛk alɔŋ lɔŋ, anɛk alɔŋ lɔŋ, anɛk alɔŋ lɔŋ, anɛk alɔŋ lɔŋ, kaŋ thïn kedhie. Ɛn wël ku riŋ adhiëëu ni tuŋ kan tuŋ Makuëi. Pan tuŋ Makuëi. Ka wal laŋ la ke bï duc abï ɣɔn de tök. Jal a jɔŋ yɛn ë bol akan. Pan tuŋ Makuëi. Ka wal laŋ la ke bï duc abï ɣɔn de tök. Jal a jɔŋ. Abɛ̈i bɛ̈n go raan ruai ke riŋ adhiëëu, cï raan ruai ke nyaŋ. Muɔny ë go riŋ adhiëëu, abu ma jɔŋ pol ku wël jat. Wäär akok yen akok akɔl yen ë yande. Anɛ̈ɛ̈r lɔŋ lɔŋ kaŋ ken kedhie. Kaŋ wël ku riŋ adhiëëu ni tuŋ kan tuŋ Makuëi. Anɛk alɔŋ lɔŋ, anɛk alɔŋ lɔŋ, anɛk alɔŋ lɔŋ, anɛk alɔŋ lɔŋ, kaŋ ken kedhie. Kaŋ wël ku riŋ adhiëëu ni tuŋ kan tuŋ Makuëi. Anɛk alɔŋ lɔŋ, anɛk alɔŋ lɔŋ, anɛk alɔŋ lɔŋ, anɛk alɔŋ lɔŋ, kaŋ ken kedhie. Kaŋ wël ku riŋ adhiëëu ni tuŋ kan tuŋ Makuëi. Pan tuŋ Makuëi. Ka wal na la ke bï duc abï ɣɔn de tök. Jal a jɔŋ yɛn ë bol akan. Pan tuŋ Makuëi. Ka wal na la ke bï duc abï ɣɔn de tök. Jal a jɔŋ yɛn ë bol akan. Yɛn ë bol akan. Abɛ̈i bɛ̈n go raan ruai ke nyaŋ. Muɔny ë go riŋ adhiëëu. Abu ma jɔŋ pol ku wël jat. Wäär akok yen akok akɔl yen ë yande. Anɛ̈ɛ̈r lɔŋ lɔŋ kaŋ ken kedhie. Kaŋ wël ku riŋ adhiëëu ni tuŋ kan tuŋ Makuëi. Aye, bï riŋ alooi atot bu. Ajɔŋ bol wanyɛl ajɔŋ de bol, akëë ya tɔŋ, akëë jɔŋ ca tɔŋ, ana ca jɔŋ tɔŋ. Nyɛn bol ca tɔŋ, ajɔŋ bol ke tɔŋ apuɔ̈u, ke tɔŋ apuɔ̈u. Yɛn de ke bulu me jɔk wa de tɔŋ, wɛn arem puɔ̈u, tïŋ riŋ adhiëëu. Ai däŋ ke dhiëëny, ni dhiëëny mandiɛ, walɛ̈k mandiɛ, tïŋ riŋ adhiëëu, ala ye rɛc ma, tïŋ riŋ adhiëëu. Ye kë riŋ aluui atot bu. Ajɔŋ bol wanyɛl ajɔŋ bol, ka ke jɔŋ tɔŋ, ka ke jɔŋ däŋ tɔŋ, ana ca jɔŋ tɔŋ. Nyɛn bol ca tɔŋ, ajɔŋ bol ke tɔŋ apuɔ̈u, ke tɔŋ apuɔ̈u. Yɛn diël ka bulu na jɔk wa je jɔk, wɛn arem puɔ̈u, tïŋ riŋ adhiëëu. Ai däŋ ke dhiëëny, ni dhiëëny mandiɛ, walɛ̈k mandiɛ, tïŋ riŋ adhiëëu, ka ke rɛc ma, tïŋ riŋ adhiëëu. Ye man aca luel ke man dhal wäär cï döŋ ke yen abï riääk, go riŋ adhiëm, Nhialic ka bä kony ka ma bä ŋic Nhialic, ka bä në wä la nu ka maŋ ka ku riŋ adhiëm riŋ ma ket ke anyuɔɔn duɔ̈r wei ka ma maŋ. Ye ka lak rɛɛc ma. Ye man ka ca luel ke man dhal wäär cï döŋ ke yen abï riääk, go riŋ adhiëm, Nhialic ka bä kony ka ma bä ŋic Nhialic, ka bä në wä la nu ka maŋ ka ku riŋ adhiëm riŋ ma ket ke anyuɔɔn duɔ̈r wei ka ma maŋ. Ye kë riŋ aluui atot bu. Ayɔŋ Bol wa jɔl ayɔŋ Bol ka ke yak tɔŋ, ka ke yak ja tɔŋ, ë ja jɔk tɔŋ. Nyani Bol ja tɔŋ, ë ayɔŋ Bol ka tɔŋ apo, ka tɔŋ apo. Yɛn ge ba kulu ngai ba wa je tɔŋ, wa na rem po, ke ni ri na be. Rani tam ke tiɛɛr, ke ne man diɛɛr, wa ya ke man diɛɛr, ke ri na be. Ala ke ran ma. Dhiën ɛn ë ca luel ke man dhal wäär cï döŋ ke yen abï riääk, go riŋ adhiëm, Nhialic ka bä kony ka ma maŋ ŋic Nhialic, ka bä në wä la ku ka maŋ bä ku riŋ adhiëm riŋ ma ket ke raan jal duɔ̈r wei ka ma maŋ ŋic Nhialic. Ba dhiɛl athëri jɛn akïn röt kaŋ dak cï wën dhiɛl cï röt looi tueŋ. Wa cuk ŋuak agem rial atur cie dut ke pan wun. Wa ba dhiɛl athëri. Wa ba dhiɛl athëri yïn cie muɔɔr ŋör cɔm aluic. Cï biɛ gal adhok. Waŋ diöŋ ma yɛn lo wunda cï döŋ. Ruac bäth, kë cï riääk abï ŋɛk aa cath röt. Ma waŋ diöŋ ma yɛn lo wunda cï döŋ. Ruac bäth, kë cï riääk abï ŋɛk aa cath röt. Ma buɔŋ Deŋ Luɛɛl, ma Deŋ abï Adït, adhiëŋ ma bä tɛ̈ɛ̈m, adhiëŋ riŋ ma wudït, alɛ̈k bäny aya tïŋ ciët ë guöör ë buɔŋ, wunda ke thok riääk. Buk tɔny miɛth akuɔŋ kek cuɛi, akuɔŋ kek cuɛi, raan cuɛi cam ë cuk nöm na le thöl, yen jany nhiamde. Bäk piŋ yɛn lɔŋ ŋaar wek wël dɛ̈ɛ̈r ë jandït, na kur bɛ̈ɛ̈k piny yak, wël ë rɛy. Alɛ̈k bäny aya tïŋ ciët ë guöör ë buɔŋ, wunda ke thok riääk. Waŋ diöŋ ma yɛn lo wunda cï döŋ. Aluɔi bäth, kë cï riääk abï ŋɛk aa cath röt. Ma waŋ diöŋ ma yɛn lo wunda cï döŋ. Aluɔi bäth, kë cï riääk abï ŋɛk aa cath röt. Ma buɔŋ Deŋ Luɛɛl, ma Deŋ abï jandït, adhiëŋ ma bä tɛ̈ɛ̈m, adhiëŋ riŋ ma wudït, alɛ̈k bäny aya tïŋ ciët ë guöör ë buɔŋ, wunda ke thok riääk. Buk tɔny miɛth akuɔŋ kek cuɛi, akuɔŋ kek cuɛi, raan cuɛi cam ë cuk nöm na le thöl, yen jany nhiamde. Bäk piŋ yɛn lɔŋ ŋaar wek wël dɛ̈ɛ̈r ë jandït, na kur bɛ̈ɛ̈k piny yak, wël ë rɛy. Alɛ̈k bäny aya tïŋ ciët ë guöör ë buɔŋ, wunda ke thok riääk. Cuŋ jɔŋ jɔl akäät, yen aguɛny wok akɔldït, ku Madiŋ ë jandït, bɛ̈nydan cɔl akɔldït bɛ̈ny athöŋ ke Nhialic, ku acït guur piny nɔm. Acɔk bɛ̈n riääk, bï riɛŋ ë cär aliɛɛt, riɛŋ wäär ë moc jɔm na dhiëth wek, ka cïn jɔm la kuany. Thar dhaŋ ku nyin mac ka liääp ë guɔ bei lɔŋ ŋaar thiëŋ acïk deet, Deŋ Mɔŋ acïk deet, Dam ŋaar acïk deet. Ku ɣac nyïïk ku na luɛɛl buk cïn mony wäär, mony wäär thar ë nyiëël. Ku ben ku cït aköl, wä bï ciët ajiëric, luɔi kɔc dït, wä bï ciët ajiëric, luɔi kɔc dït. Bäk piŋ yɛn lɔŋ ŋaar wek wël dɛ̈ɛ̈r ë jandït, na kun bäk piny nhiak, wël ë rɛy. Alɛ̈k bäny aya tïŋ ciët ë guöör ë buɔŋ, wunda ke thok riääk. Cuŋ in loi riënyda, ke dam lɔ la thar, yen kuɛny wok akɔldït, ku Madiŋ ë jandït, bɛ̈nydan cɔl akɔldït bɛ̈ny athöŋ ke Nhialic, ku acït guur piny nɔm. Acɔk bɛ̈n riääk, bï riɛŋ ë cär aliɛɛt, riɛŋ wäär ë moc jɔm na dhiëth wek, ka cïn jɔm la kuany. Thar dhaŋ ku nyin mac ka liääp ë guɔ bei lɔŋ ŋaar thiëŋ acïk deet, Deŋ Mɔŋ acïk deet, Dam ŋaar acïk deet. Ku ɣac nyïïk ku na luɛɛl buk cïn mony wäär, mony wäär thar ë nyiëël. Ku ben ku cït aköl, wä bï ciët ajiëric, luɔi kɔc dït, wä bï ciët ajiëric, luɔi kɔc dït. Bäk piŋ yɛn lɔŋ ŋaar wek wël dɛ̈ɛ̈r ë jandït, na kur ŋɛk piny nhiak, wël ë rɛy. Alɛ̈k bäny aya tïŋ ciët ë guöör ë buɔŋ, wunda ke thok riääk. Acuath, ye acuath, ɛn mɛny Mabok acuath, weny Mabok acuath, mɛny Mabok acuath, Mabok dhul cï jäl ŋɔŋ. ye cɛn piny anï. Wok abï cïn mony apuɔth ku raan mit aŋgaai. Wok abï cïn mony apuɔth ku raan mit aŋgaai. Piny acï riääk ke ala guŋ nïm loi. Awär aguŋ nïm loi ake ala ku weŋ mawani. Bäny bïth ku bäny kɔ̈k alɛk ka ye thoŋ ëbɛ̈n ëbɛ̈n. Ɛn cï puɔ̈u dak ɛn mɛn cï wek rɛc baai. Na cï wek ke we dut wo yiic rɔm dap. Bäk piny ɛn lɔŋ na wek wël dɛ̈ɛ̈r ë can dït. Na gur ŋuɛk piny yak wël ë rɛc. Alän bäny aya tïŋ cï jɔ guɔ̈ɔ̈r abɔ̈ɔ̈ŋa. Ku dak ë thok riak acuath. Cï ye cuath ɛn mɛny abuk acuath. Piny abuk acuath, abuk dhul cï jal ŋɔ̈ŋ acie cɛn piny anï. Wok abï cïn mony apuɔth ku ŋaai. Wok abï cïn mony apuɔth ku raan mit aŋaai. Piny acï riääk ke ala guŋ nïm loi. Wɛ̈r aguŋ nïm loi ake ala ku weŋ mawani. Bäny bïth ku bäny kɔ̈k alɛk ka ye thoŋ ëbɛ̈n ëbɛ̈n. Ɛn cï puɔ̈u dak ɛn mɛn cï wek rɛc baai. Na cï wek ke we dut wo yiic rɔm dap. Bäk piny ɛn lɔŋ na wek wël dɛ̈ɛ̈r ë can dït. Na gur ŋuɛk piny yak wël ë rɛc. Alän bäny aya tïŋ cï jɔ guɔ̈ɔ̈r abɔ̈ɔ̈ŋa. Ku dak ë thok riak. Mama thiök në Nhialic. Ku jiɛɛk athiök la thiök, ku wany cï mam wɛ̈ɛ̈r Madiŋ Aguk. Kɔc nɔɔr ba raan cï dhɔ̈r cath, Mathiaŋ Ajuɔŋ ba raan cï dhɔ̈r cath wɛ̈ɛ̈r. Yen Mathiaŋ Ajuɔŋ, yen muk akum ku wël kaŋ dhil. Abïn riŋ ba raan cath ke juan lial lial. Jau luɛl tääc ke cï gäm bɛ̈ɛ̈r. Cath wël ye thaar, yɔ̈ɔ̈k yɔ̈ɔ̈k ye puɔ̈r. Riäŋ mɛn guäŋ yic, aköl wäär rɛ̈m wo can alen ŋö yen. Jau luɛl yɔ̈ɔ̈k yɔ̈ɔ̈k, yɔ̈ɔ̈k yɔ̈ɔ̈k wɛ̈ŋda, ke weŋ kan miööt. Wany nyuc ku jal dhiau makur cä ben yök, ka wën la dööt. Ke kuɛɛth Madiŋ Kɔm Madiŋ Aguk, ku ka kuɛɛth Gäräŋ dɛ̈t Agïn Maluil. Agïn Majak ka ya mam bï cie luɔk diaal. Wɛ̈t lɛ̈k bänyda wäär luɔi ke wut kuany cï gam. Aŋic Nhialic, ke luŋ luk aben thok ku bï liu ë gäädic, ke cï cath tiɔm nɔm. Bäk piny ɛn lɔŋ ŋaar wek wël dɛ̈ɛ̈r ë can dït, na gur ŋuɛk piny yak wël ë rɛc. Alän bäny aya tïŋ cï jɔ guɔ̈ɔ̈r abɔ̈ɔ̈ŋa, ku dak ë thok riak. Mama thiök në Nhialic, ku jiɛɛk athiök la thiök, ku wany cï mam wɛ̈ɛ̈r Madiŋ Aguk. Kɔc nɔɔr ba raan cï dhɔ̈r cath, Mathiaŋ Ajuɔŋ ba raan cï dhɔ̈r cath wɛ̈ɛ̈r. Yen Mathiaŋ Ajuɔŋ, yen muk akum ku wël kaŋ dhil. Agïn riŋ ba raan cath ke juan lial lial. Ayï thɔnde, Mabiöör, ayï thɔnde. Cath wël ye thaar, yɔ̈ɔ̈k yɔ̈ɔ̈k ye puɔ̈r. Riäŋ mɛn guäŋ yic, aköl wäär rɛ̈m wo can alen ŋö yen. Jal lɛ̈k yɔ̈ɔ̈k yɔ̈ɔ̈k, yɔ̈ɔ̈k yɔ̈ɔ̈k wɛ̈ŋda, ke weŋ kan miööt. Wany nyuc ku jal dhiau makur cä ben yök, ka wën la dööt. Ke kuɛɛth Madiŋ Kɔm Madiŋ Aguk, ku ka kuɛɛth Gäräŋ dɛ̈t Agïn Maluil. Agïn Majak ka ya mam bï cie luɔk diaal. Wɛ̈t lɛ̈k bänyda wäär luɔi ke wut kuany cï gam. Aŋic Nhialic, ke luŋ luk aben thok ku bï liu ë gääric, bï cï cath tiɔm nɔm. Bäk piny ɛn lɔŋ ŋaar wek wël dɛ̈ɛ̈r ë can dït, na gur ŋuɛk piny yak wël ë rɛc. Alän bäny aya tïŋ cï jɔ guɔ̈ɔ̈r abɔ̈ɔ̈ŋa, ku dak ë thok riak. Mɛt cïn dhuŋ rɛɛc cak piɛŋ wïc, ka jɔ guur pandan kën ka ka cï thon lɔŋ ŋaar, na ye wun cï guiir. Ke mïth aram ku bïk dhɔl ku guur ya gäk jɔt, agak gäk riny thii, agak gäk nyin. Agak gäk ŋö, agak gäk aya, ku riny thii agak jɔt. Duɔ̈kkë dal kuany amɛt kuap bum bä ya riɛl. Piny akuc ke liɛc yen lɔn bï yen we dööt. Piny jam bï ya dɔm, ku piany dak riääk diɛɛr röt röt. Na cï wël bï ya dɔm dɛɛr tɔŋ, kun we wɛl ë we kun mën bur wël. Kuany amɛt cïn dhuŋ rɛɛc cak piɛŋ wïc, ka jɔ guur pandan kën ka ka cï thon lɔŋ ŋaar, na ye wun cï guiir. Ke mïth aram bï dhɔl ku guur ya gäk jɔt, agak gäk riëny thii, agak gäk nyïïr, agak gäk ŋö, agak gäk aya, ku riëny thii agak jɔt. Duɔ̈kkë dal kuany amɛt kuap bum bä ya riɛl, piny akuc ke liɛc yen lɔn bï yen we dööt. Piny jam bï ya dɔm, ku piany dak riääk diɛɛr röt röt. Na cï wël bï ya dɔm dɛɛr tɔŋ, kun we wɛl ë we kun mën bur wël dït. Mabaŋ Deŋ Luɛɛl Madiŋ Agïn can dït, adhiëŋ abätäŋ, adhiëŋ riŋ awudït, alän bäny aya tïŋ cï jɔ guɔ̈ɔ̈r abɔ̈ɔ̈ŋa, ku dak ë thok riääk. Buk tɔny diɛth akuaŋ ke cuɛi, akuaŋ ke cuɛi, raan cuɛi jam cop nɔm na lek thöl, yen jany nhiamde. Ba kuëŋ ya lɔŋ na wël wël däär candït, na kun ŋäk piny ya wël yic. Aläŋ bäny ya tïŋ cï të guɔ̈ɔ̈r abɔŋɔ, ku na ke thok. Magaŋ thith ke wɛ̈t tïŋ na lam ke na dhiëëu ke ŋɔ̈ɔ̈m abɛ̈n wä dhuɔ̈k. Ŋɔ̈ɔ̈m adhuk de jɛl ë jɔŋ bol bï mac tuŋ rin nhom. Le rin adhiëëu ë jal ë buɔth jam. Magaŋ thith ke wɛ̈t tïŋ na lam ke na cäi ke ŋɔ̈ɔ̈m abɛ̈n wä dhuɔ̈k. Ŋɔ̈ɔ̈m adhuk de jɛl ë jɔŋ bol bï mac tuŋ rin nhom. Le rin adhiëëu ë jal ë buɔth jam. Ka jam man kɔc riŋ adhiëëu, ye yen ë dhuaar tɔ̈ wët, ye yen ë dhiëëth tɔ̈ wët. Run cï tɔ̈ wöör riŋ adhiëëu, wa kɔŋ dhɔm de rum wa ŋic cï ye tiɛɛl wäär. Ku duöör abööi yɛn jɔŋ ë bol akal, go dhuk wɛl ye kɔ̈u, ku luk ɣöt ka kek awël bï döŋ kɛm piny ke Nhialic. Të cï riŋ ɣäteŋ dhuk, të cï riŋ ɣäteŋ dhuk cï cuɔi, ba bɛ̈ɛ̈r amum cï ɣöp. Kɔc abuk arɔm, na dhiëth mïth karou, ke tök ye cɔl ya dhiëëu, go tök ya gïndït, ku yïk tök ɣɛn, ke ŋɔ̈ɔ̈r ë looi kɔc. Wël Magak akuany piny thok, ke raan ɣɔ̈k thäl wec, ɣɔ̈k dhil dɔc dɔɔc, wek ke rac wandït. Nyin gur manyel kuɔɔr ke ɣɛn anïn kuɔɔr, ke jɔk akuany. Wɛ̈t tïŋ na lam ke na cäi ke ŋɔ̈ɔ̈m abɛ̈n wä dhuɔ̈k. Ŋɔ̈ɔ̈m adhuk de jɛl ë jɔŋ bol bï many tuŋ rin nhom. Ye riŋ adhiëëu ë jal ë buɔth ë mec. Ka jam man kɔc riŋ adhiëëu, ye yen ë dhuaar tɔ̈ wët, ye yen ë dhiëëth tɔ̈ wët. Run cï tɔ̈ wöör riŋ adhiëëu, wa kɔŋ dhɔm de rum wa ŋic cï ye tiɛɛl wäär. Ku duöör abööi yɛn jɔŋ ë bol akal, go dhuk wɛl ye kɔ̈u, ku luk ɣöt ka kek awël bï döŋ kɛm piny ke Nhialic. Të cï riŋ ɣäteŋ thok, të cï riŋ ɣäteŋ thok yï cuɔi, ba bɛ̈ɛ̈r amum cï ɣɔ̈k. Kɔc abuk arɔm, na dhiëth mïth karou, ke tök ye cɔl ya dhiëëu, go tök ya gïndït, ku yïk tök ɣɛn, ke ŋɔ̈ɔ̈r ë looi kɔc. Wël Magak akuany piny thok, ke raan ɣɔ̈k thäl wec, ɣɔ̈k dhil dɔc dɔɔc, wek ke rac wandït. Nyin gur manyel kuɔɔr ke ɣɛn anïn kuɔɔr, të jɔk akuany. Riŋ alɔ kac. Bï riŋ alɔ kac, bï riŋ alɔ kac. Na bï tik thiaak, bï tiɛŋde bɛ̈n thiaak. Na lunyden wäär, loi riŋ akuɛ̈t nyin na thiak tik, ke gol amɛk pandït, bï tiɛŋde bɛ̈n liööc. Tïŋ ka tɔ liööc, wa jɔŋ bol akal ka kë mɛn, ku ɣɛn kë mɛn, cï riŋ ë ɣamak, të cï piny thok murmur, të cï piny thok murmur, ke biɛŋ ayɔr yɔr, cï guɔ la mɛk pandït. Ku wɛ̈t bä dhiëëu, riŋ ye pandït yɔt, ye pandït cuany wec, ku jal löŋ adhiam, bä nhom adhiam cï riŋ ye rɔt. Wa ya rɔt, ku cï bɛ̈n adhiëëk ë tik, ɣɛn cï dhiëëk ë jɔŋ bol cï riŋ bol bei ɣɔndiɛ̈, riŋ bol bei ɣɔndiɛ̈. Kek awël buk nyuɔ̈th Nhialic, Nhialic yo, raan Manyaŋ acï nyïïr ëbɛ̈n gäm röt thiëëk. Nyin gur manyel, nyan ya riëŋ wei cïn kɛn dït looi kɔc aluɛɛl. Wël Magak na yök dan dït ruac lëu, ke yen cï miɛn de lëu, bɛ̈ɛ̈r amum cï ɣɔ̈k. Kɔc abuk arɔm, na dhiëth mïth karou, ke tök ye cɔl ya dhiëëu, ku tök ya gïndït, ku yïk tök ɣɛn, ke ŋɔ̈ɔ̈r ë looi kɔc. Wël Magak akuany piny thok, ke raan ɣɔ̈k thäl wec, ɣɔ̈k dhil dɔc dɔɔc, bï ke rac wandït. Nyin gur manyel kuɔɔr ke ɣɛn anïn kuɔɔr, të jɔk akuany piny thok. Kɔc man cak gam röt bï riŋ alɔ kac. Bï riŋ alɔ kac, bï riŋ alɔ kac. Na bï tik thiaak, bï tiɛŋde bɛ̈n thiaak. Na lunyden wäär, loi riŋ aguɛt nyin na thiak tik, ke gol amɛk pandït, bï tiɛŋde bɛ̈n liööc. Tïŋ ka tɔ liööc, ajɔŋ bol akal ka kë mɛn, ku ɣɛn kë mɛn, Ye rin ë mak të cït piny thok murmur, të cït piny thok murmur. Kë biɛŋ ayɔr yɔr, cï gual amɛk pandit. Ku wëi padhiëëk, piŋ ye bandi yɔt. Ye bandi cuany wec, ku jal döŋ athiam, pan nɔm athiam cï riŋ yeka. Aya röt tuany Madiŋ tuŋ cï bɛ̈n athiëëk ë tik, an ye thiëëk, an jɔŋ bol cï riŋ guöt bei ɣɔndï. Ye guöt bei ɣɔndï. Kek a wël bum yɔn Nhialic, Nhialic yo, raan Manyaŋ acï nyïïr ëbɛ̈n gam rï thiëëk. Ye bur manyiëël nyan ya riëŋ wec cïn ka diëër loi kɔc aluɛth. Wël magam na yök dan de ruac lëu, ke yen jë mian de lëu, bɛ̈ɛ̈r amum cï ɣɔ̈k. Kɔc abuk arɔm, na dhiëŋ mïth karou, ke tök aye cɔl ya dhiëëu, go tök ya gïndït, ku yïk tök ɛn, ka ŋɔɔr ë loi kɔc. Wël magam ɣa kuany piny duk, ke raan ɣɔ̈k thɛl wec, ɣɔ̈k thɛl dɔc dɔc, wek ë la rac wandït. Nyin gur manyiël ë kuɔɔr ke raan anïn puɔ̈u wec, ë jɔ kuany piny duk. Wala na gum ayu bak riŋ dɔk. Bak riŋ dɔk, bak riŋ dɔk, bak riŋ dɔk. Riŋ akaman, ka wec cï riŋ looi, ke yen ë nyuɔ̈th wek. Ye ɣɛn kuën ye guöt, ɣɛn buɔk yom pan na luɛl akɔl acï cien kɔc, pan na luɛl kek tuŋ acï cien kɔc, man bï döm cie yen ë leny guur, cie yen ë leny guur. Man cï kuëëc ë dem na thiak tik, ke kuc röt looi abï cien kɔc, jɔŋ aluɛl kek tuŋ ku adïït adhiëëu. Na thɔn cï guaŋ nɔm, akïndït mɔɔr ë wuɔ̈t, mɔɔr ë wuɔ̈t. Ɣɛn cï röt buɔɔk, ke röt buɔɔk cï mɛn tak. Agum lual guak yïn ë can wälën pan agur manyiëël na thiak tïŋ aluɛɛl, bï ɣɛn ë jɔ waar. Ajɔ lɔ waar. Ke kuar ke ɣɔr bäny ke luɔi wën ku nyuɔc thïn ba ya dhiau, ba ya dhiau ku bɛn akɔl yiic. Jal ë tïŋ ke wek gɔ̈th ka cie dɛm wɛ̈r bɛ̈ny nyuɔɔth pan agïndï. Riŋ ën ca til ye bï tiɛŋde guɔ roor. Wo cï riŋ looi, aŋic wɛ̈r bɛ̈ny nyuɔɔth. Bï ruaandiɛ̈ riak bä rɛc ruaai akë. Agum ayu bak riŋ dɔk. Bak riŋ dɔk, bak riŋ dɔk, bak riŋ dɔk. Riŋ akaman, ka wo cï riŋ looi, ke yen ë nyuɔ̈th wek. Ke ɣɛn kuën ye guöt, ɣɛn buɔk yom pan na luɛl akɔl acï cien kɔc, pan na luɛl kek tuŋ acï cien kɔc, man bï döŋ cie yen ë leny guur, cie yen ë leny guur. Man cï kuëëc ë dem na thiak tik, ke kuc röt looi abï cien kɔc, jɔŋ aluɛl kek tuŋ ku adïït adhiëëu. Na thɔn cï guaŋ nɔm, akïndït mɔɔr ë wuɔ̈t, mɔɔr ë wuɔ̈t. Ɣɛn cï röt buɔɔk, ke röt buɔɔk cï mɛn tak. Agum lual guak yïn ë can wälën pan agum cï gur manyiëël na thiak tïŋ aluɛɛl, bï ɣɛn ë jɔ waar. Ba jɔ lɔ waar. Ke kuar ke ɣɔr bäny ke luɔi ɣɔr ku nyuɔc thïn ba ya dhiau, ba ya dhiau ku bɛn akɔl yiic. Jal ë tïŋ ke wek gɔ̈th ka cie dɛm wɛ̈r bɛ̈ny nyuɔɔth pan agïndï. Riŋ ën ca til ye bï tiɛŋde guɔ roor. Wo cï riŋ looi, aŋic wɛ̈r bɛ̈ny nyuɔɔth. Ruaandiɛ̈ riak bä rɛc ruaai akë bɛ̈nyde. Le raan bä bɛ̈n kɔ̈k paan aguk ɛn cï wɛ̈ɛ̈t ë wäl atil. Paan aguk ë ye riŋ cï wun diöör. Wun diöör cï lɛi lim ku ye la göt biic. Na riŋ ë raan ŋic wek, ke wën kë tiɛŋdiɛ̈ dhuk röt, kë tiɛŋdiɛ̈ bɛ̈n liääp, ke yen ë raandït, ke yen la thööc. Jɔ yen luɔi kueen, luny ë dhiaŋ ë lony bï tik jak, ku bï tik acɔl ë wan nhom riŋ ë tuŋ ë ye wa. Go ɣak ke nyaŋ loc, ku jal tiɛŋdiɛ̈ thiaak, ku ye ɣa göt piny pandiɛ̈, ku ye ɣa luny nyin. Riŋ ë looi kääŋ paan aguk ɣɛn cï riŋ kuöl piny, riŋ ë je diɛɛr, ke cï ɣɛn jɔk göör, ë raan Manyaŋ jɔk. Le raan bä bɛ̈n kɔ̈k paan aguk ɛn cï wɛ̈ɛ̈t ë wäl atil. Paan aguk ë ye riŋ cï wun diöör, wun diöör cï lɛi lim ku ye göt piny. Na riŋ ë raan ŋic wël, ke wën kë tiɛŋdiɛ̈ dhuk röt, bï tiɛŋdiɛ̈ bɛ̈n liääp, ke yen ë raandït, ke yen la thööc. Jɔ yen luɔi kueen, Luny nyin thiaak bï lony bï tik thiaak, ku bï tik acɔl ë wan nhom rin ë tuŋ ë wa. Bɔ̈ ɣäk keny ŋäŋ lony bï jäl tiɛŋdiɛ̈ thiaak, ku ye ɣa gɔ̈t piny pandiɛ̈, ku ye ɣa luny nyin. Rin ë loi kaŋ pan ago an cï rin bol piny, rin ë ye diäär, rin cï ɣɛn jɔk dhöl, raan ë Manyaŋ Biɔ̈k. Këdiɛ̈n puk bä lueel walɛ walɛn. Madiŋ akun jam, Madiŋ akun jam. Këdiɛ̈n ca lueel, bä ke lɛ wal ago le raan ben ke tɛɛr. Këdiɛ̈n ca lueel, bä ke lɛ riŋ akën le raan ben ke tɛɛr. Na le raan tɛɛrkë, we kɔŋ gɔl mïdï, ɣɔn wään cï wä nyaŋ mïth, ke ke löŋ thel yen ku kum cä ben lëu, ka cie cä ben lëu. Na ë dhiëth tueŋ wäär ke riëëcde, wën kɔc ë wä yök ke ye buk kuec kac, wën ɛn ë loi kɔc, wën ɛn ë loi kɔc. Riŋ makër bɛ̈ny ë gur manyiën. Riŋ ë loi kaam pan ago an cï riŋ bol piny. Riŋ ë ye diäär ke cï ɣɛn jɔk gɔ̈ɔ̈r, raan ë Manyaŋ Biɔ̈k. Këdiɛ̈n puk bä lueel walɛ walɛn. Madiŋ akun jam, Madiŋ akun jam. Këdiɛ̈n ca lueel, bä ke lɛ wal ago le raan ben ke tɛɛr. Këdiɛ̈n ca lueel, bä ke lɛ riŋ akën le raan ben ke tɛɛr. Na le raan tɛɛrkë, we kɔŋ gɔl mïdï, ɣɔn wään cï wä nyaŋ mïth, ke ke löŋ thel yen ku kum cä ben lëu, ka cie cä ben lëu. Na le dhiëth tueŋ wäär ke riëëcde, wën kɔc ë wä yök ke ye buk kuec kac, wën ɛn ë loi kɔc, wën ɛn ë loi kɔc. Riŋ makër bɛ̈ny ë gur manyiën. Riŋ ë loi kaam pan ago an cï riŋ bol piny. Riŋ ë ye diäär ke cï ɣɛn jɔk gɔ̈ɔ̈r, raan ë Manyaŋ Biɔ̈k. Riŋ man ë loi kaam pan ago an cï riŋ bol piny. Riŋ ë ye diäär ke cï ɣɛn jɔk gɔ̈ɔ̈r, raan ë Manyaŋ Biɔ̈k. Riŋ man ë loi kaam pan ago an cï riŋ bol piny. Riŋ ë ye diäär ke cï ɣɛn jɔk gɔ̈ɔ̈r, raan ë Manyaŋ Biɔ̈k. Këdiɛ̈n puk bä lueel walɛ walɛn. Madiŋ akun jam, Madiŋ akun jam. Këdiɛ̈n ca lueel, bä ke lɛ wal ago le raan ben ke tɛɛr. Këdiɛ̈n ca lueel, bä ke lɛ riŋ akën le raan ben ke tɛɛr. Na le raan tɛɛrkë, we kɔŋ gɔl mïdï, ɣɔn wään cï wä nyaŋ mïth, ke ke löŋ thel yen ku kum cä ben lëu, ka cie cä ben lëu. Na le dhiëth tueŋ wäär ke riëëcde, wën kɔc ë wä yök ke ye buk kuec kac, wën ɛn ë loi kɔc, wën ɛn ë loi kɔc. Riŋ makër bɛ̈ny ë gur manyiën. Riŋ ë loi kaam pan ago an cï riŋ bol piny. Riŋ ë ye diäär ke cï ɣɛn jɔk gɔ̈ɔ̈r, raan ë Manyaŋ Biɔ̈k. Tiɛŋdït Ajɔŋ Bol Akal ka ca kuɛn guɔ̈p. Le löŋ bä kuɛn ë, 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 jɔk cï röör cï ruɔ̈n töŋ nɔm. Ku man aka tïŋ ye yeth, ku aka tïŋ ye nyin, të le yen wïïr, ku ka guiir ke baai pande, na la riŋ atuŋ mac, yen ë jäl Ajɔŋ nyɛŋ ɣöt ke tuany. Ajɔŋ Bol na ca wël bï aman wën ɛn ë mit puɔ̈u. Ku ke luɔi riŋ raan cï tɔny de jɔt wei, luŋ ë kɔ̈r ma jɔ ye ŋɛk ke dɛl ruɔk röt, wa kɔn dhɔŋ de ruŋ wɛ̈ɛ̈r ŋic thaan ë baai. Riŋ ë na ya lam ke wɛ̈ɛ̈r abï Nhialic, Ajɔŋ Bol Akal tiɛŋ de yïn. Bol Akal ka ca kuɛn guɔ̈p. Le löŋ bä kuɛn ë, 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 jɔk cï röör cï ruɔ̈n töŋ nɔm. Ku man aka tïŋ ye yeth, ku aka tïŋ ye nyin, të le yen wïïr, ku ka guiir ke baai pande, na la riŋ atuŋ mac, yen ë jäl Ajɔŋ nyɛŋ ɣöt ke tuany. Ajɔŋ Bol na ca wël ë aman wën ɛn ë mit puɔ̈u. Ku ke luɔi riŋ raan cï tɔny de jɔt wei, luŋ ë kɔ̈r ma jɔ ye ŋɛk ke dɛl ruɔk röt, wa kɔŋ dhɔŋ de ruŋ wɛ̈ɛ̈r ŋic thaan ë baai. Riŋ ë na ya lam ke wɛ̈ɛ̈r abï Nhialic, Ajɔŋ Bol Akal tiɛŋ de yïn ca kuɛn guɔ̈p. Yïn ca kɔŋ kuɛn guɔ̈p. Ajɔŋ Bol Akal, tiɛŋ diɛk acä kuɛn guɔ̈p, na ruanda cï riääk, pan bɛ̈ny Makuanydït, akɔ̈l ë tïït Majök, bï wä la gïïth thok, bï riäŋ ruanda yɔ̈ɔ̈k, bï riäŋ ruanda yɔ̈ɔ̈k, na la yɔ̈ɔ̈k ke ya wuɔc lɔŋ bɛ rɛ̈ɛ̈r. Wecden ca looi, ke ɣɛn ë lur Mabuc, Ajɔŋ Bol Akal. Kɔŋ kuɛn guɔ̈p, Ajɔŋ Bol Akal, tiɛŋ diɛk acä kuɛn guɔ̈p, na ruanda cï riääk, pan bɛ̈ny Makuanydït, akɔ̈l ë tïït Majök, bï wä la gïïth thok, bï riäŋ ruanda yɔ̈ɔ̈k, bï riäŋ ruanda yɔ̈ɔ̈k, na la yɔ̈ɔ̈k ke ya wuɔc lɔŋ bɛ rɛ̈ɛ̈r. Wecden ca looi, ke ɣɛn ë lur Mabuc, Ajɔŋ Bol Akal. Tiɛŋ diɛk acä kuɛn guɔ̈p. Ajɔŋ acä kuɛn guɔ̈p, yeŋö ba kuɛn en? Ke riŋ riŋ adhiɛ, adhiɛ wan dï rum biic, cïmën ë wënda döl, kën bï wä lam. Ke riŋ yen tëde guɔ̈p, cïmën ë gɔn ë rec, ke yök ban thɛɛr. Na ye tiɛŋ kë cak dɔm, ku bï tiɛŋ dï dhiën meth, ke ŋuɔɔt ë cöl ë ɣa, manu. Magaŋ thith ke we tïŋ na läŋ ke na cä ke ŋɔɔm abën we thok. Ŋɔɔm abën we thok, jɛn a Jɔŋ Bol bï man ye tuŋ yïn nɔm. Ye riŋ adhiɛ we jal a guɔ thömic. Ka jam an kɔc riŋ adhiɛ, ye yen ë thuat tɔ̈u, ye yen ë dhiëth tɔ̈u. Run cï tɔ̈u riŋ adhiɛ, wa kɔŋ dɔm ye rum guaŋ ë de ye piɛl wään. Ku duöör apuɔ̈u nyan Jɔŋ Bol Akal, go dhuk wɛl ye kɔ̈u, ku dhuk awët ka keek awël bï dhuk kɛm bï piny në Nhialic. Tɛ̈ cï riŋ la tïŋ dhuk, tɛ̈ cï riŋ la tïŋ dhuk cï cuɔl, ka bɛ̈ɛ̈r aŋun cï röt. Kɔc abuk arɔm, na gɛm mïth karou, ke tɔ̈ ye cɔl ya dhiëëu, go tɔ̈ ya bïndït, go yïn tɔ̈ ɣɛn, ba ŋɔɔr ë looi kɔc. Wën Magäl la kuany piny nɔm, ke raan wok thäl wec, wok bɛ̈n dɔc dɔɔc, we kë la rac wän. Yïn gur many jël kuɔɔr, ke raan ë yïn kuɔɔr, ke cɔk akuany piny. Wɛ̈t tïŋ na lam ke na cai ke ŋɔɔm abɛ̈n we thuɔk. Ŋɔɔm adhuk ë jɛl a Jɔŋ Bol bï many tuŋ dït nɔm. Ye riŋ adhiɛ ɣɛn jal a guɔ thömic, ka jam an kɔc riŋ adhiɛ, ye yen ë thuat tɔ̈u, ye yen ë dhiëth tɔ̈u. Run cï tɔ̈u riŋ adhiɛ, wa kɔŋ dɔm ye rum guaŋ ë cie ye tiɛɛl wäär. Ku duöör apuɔ̈u nyan Jɔŋ Bol Akal, go dhuk wɛl ye kɔ̈u, ku luk awët ka keek awël bï dhuk kɛm bï piny në Nhialic. Tɛ̈ cï riŋ la tïŋ thok, tɛ̈ cï riŋ la tïŋ thok cï cuɔl, ka bɛ̈ɛ̈r aŋun cï röt. Kɔc abuk arɔm, na gɛm mïth karou, ke tɔ̈ ye cɔl ya dhiëëu, go tɔ̈ ya bïndït, go yïk tɔ̈ ɣɛn, ka ŋuɔɔr ë looi kɔc. Wël Magäl la kuany piny nɔm, ke raan wok thäl wec, wok bɛ̈n dɔc dɔɔc, we bɛ̈ɛ̈r a rac wandït. Yïn gur many jël kuɔɔr, ke raan ë nïn kuɔɔr wec, ke cɔk akuany. Riŋ alɔ kac, riŋ alɔ kac, riŋ alɔ kac. Na bï tik thiaak, bï tiɛŋ de bɛ̈n thiaak. Na rueny den wäär, tɔ̈ riŋ akuɛt nyin na thiak tik, ke gol amɛth pandï, bï tiɛŋ de bɛ̈n liööc. Tïŋ ka tɔ̈ liööc, Ajɔŋ Bol Akal ka kë mɛn, ku ɣɛn kë mɛn, cï riŋ ë ɣamat, tɛ̈ cï piny thou murmur, tɛ̈ cï piny thou murmur, ke biɛŋ ayɔl yɔl, cï guɔ la mɛth pandï. Ku wɛl bäth diɛ̈, riŋ ye bandiɛ̈ yɔt, ye bandiɛ̈ cuany wec, ku jal döŋ adhiam, pan nɔm adhiam cï riŋ ye rɔt. Wai raan rɔt, ku cï bɛ̈n adhiɛ̈ ke tik kɛn ke tik, Ajɔŋ Bol cï riŋ Bol bei ɣɔndiɛ̈, riŋ Bol bei ɣɔndiɛ̈. Kek a wël bum lɔ Nhialic, Nhialic ë, kan many gam ka cï bɛ̈n gam ke tik. Nyin gur many jël, nyan ya riëŋ wei cïn kɛn jël looi kɔc a luɛl. Wël Magaŋ na yök raan de wa lëu, ke yen jëm nyan de lëu, bɛ̈ɛ̈r amuk cï ɣɔ̈k. Kɔc abuk arɔm, na gïn mïth karou, ke tɔ̈ ye cɔl ya dhiëëu, ku tɔ̈ ya kïndï, ku yïk tɔ̈ ɣɛn, ke ŋɔ̈ɔ̈r ë looi kɔ̈ɔ̈c. Wël Magak ɣäk kuany piny tök, ee raan ɣɔ̈k thɛl wei, ɣɔ̈k thɛl lɔ jɔɔc, bï gɛ̈ɛ̈r arac wän. Yïn wun manyɛl kuaar ke raan ë mïth kuɔ̈c, ee cɔk ɣäk kuany piny tök. Kɔc man cak gam röt bï riŋ alɔ kac. Bï riŋ alɔ kac, bï riŋ alɔ kac. Na ben tik thiaak, bï tiɛŋdu bɛ̈n thiaak. Na röny ben wäär, do riŋ aguɛt nyin na thiak dhit, ke bol amɛth pandï, bï tiɛŋdu bɛ̈n liööc. Tiŋ kä tak liööc, ajɔŋ bol akal ka ke mɛn, ku ɣɛn ke mɛn, cï riŋ rɛ̈ɛ̈r mak, të cï piny thok murmur, të cï piny thok murmur, ke piɛŋ ayɔl yɔl, cï guɔ la mɛth pandï. Ku wëi pädhiëëu, riŋ ye bandï yɔt, ye bandï cuany wei, ku jal dom athiam, pan nɔm athiam cï riŋ ye ɣa. Ba ya röt tuany ba tïŋ tuŋ cï bɛ̈n atheek ë tik, ye theek ajɔŋ bol cï riŋ bol bei ɣɔndï, ye bol bei ɣɔndï. Kek a wël gum yɔl Nhialic, Nhialic yo, raan ba nyaŋ ba cï nyïïr ëbɛ̈n gam ë thiëëc. Ye gur manyɛl, nyan ya riɛm wei cïn kën cï looi kɔc amɛt. Wël Magak na yök dan de ruac lëu, ke yen cï mian de lëu, bɛ ram mum de ɣɔ̈k. Kɔc abuk arɔm, na dhiëŋ mïth karou, ke tök aye cɔl ya dhiëëu, ku tök ya bïndï, ku yïk tök ɣɛn, ke ŋɔ̈ɔ̈r ë looi kɔ̈ɔ̈c. Wël Magak ɣäk kuany piny tök, ee raan ɣɔ̈k thɛl wei, ɣɔ̈k thɛl lɔ jɔɔc, bï gɛ̈ɛ̈r arac wandï. Yïn gur manyɛl kuɔɔr ke raan ë mïth kuɔ̈c, ee jɔk ɣäk kuany piny tök. Wala na gum jiu bak riŋ dɔk. Bak riŋ dɔk, bak riŋ dɔk, bak riŋ dɔk. Riŋ akamat, ka woi cï riŋ looi, ke yen ë nyuɔ̈th wek. Ee ɣɛn kuën ye guöt, ɣɛn guɔ yom pan na luɛl akɔl cï cïn kɔc, pan na luɛl cï tuŋ cï cïn kɔc, man bï döŋ cï yen ë leny guur, cï yen ë leny guur. Man cï kuec ë dem na thiak thïn, ku kuc röt looi abï cïn kɔc, jɔŋ aluɛl cï tuŋ ku adït athiëëu. Na thɔn cï guaŋ nɔm, akïndï ŋɔɔr ë wuɔ̈t, ŋɔɔr ë wuɔ̈t. Ɣɛn cï röt guɔ̈p, ke röt guɔ̈p cï mën tök. Agɔm lual wak yïn ë jan walɛn pan abun yïn gur manyɛl na thiak dïn na luɛl, bï ɣɛn ë jɔ waar. Ajɔ lɔ waar. Ke kuar ke ɣɔr bäny ke luɔi wël, ku nyuɔc thïn ba ya dhiau, ba ya dhiau, ku bɛ̈n akɔ̈l yiic. Jal ë tïŋ ke wek gɔl ke ye dɛm wël ke nyuɔɔth pan adï. Riŋ ë ca dil ye bï tiɛŋde guɔ roor, wo cï riŋ looi, aŋic wɛl bï nyuɔɔth, ruaande riak bä rɛc ruaai akut. Bak riŋ dɔk, bak riŋ dɔk, bak riŋ dɔk, bak riŋ dɔk. Riŋ akaman, ka woi cï riŋ looi, ke yen ë nyuɔ̈th wek. Në ɣɛn kuën ye guöt, ɣɛn guɔ yom pan na luɛl akɔl cï cïn kɔc, pan na luɛl ke tuŋ cï cïn kɔc, man bï döŋ cï yen ë leny guur, cï yen ë leny guur. Man cï kuëë ye dem na thiak thïn, ke kuc röt looi abï cïn kɔc, jɔŋ aluɛl ke tuŋ ku adït athiëëu. Na thɔn cï guaŋ nɔm, akïndï ŋɔɔr ë wuɔ̈t, ŋɔɔr ë wuɔ̈t. Ɣɛn cï röt guɔ̈p, ke röt guɔ̈p cï mën tök. Agɔm lual wak yïn ë jan walɛn pan abun yïn gur manyɛl na thiak thïn na luɛl, bï ɣɛn ë jɔ waar. Ba jɔ lɔ waar. Ke kuar ke ɣɔr bäny ke luɔi wël, ku nyuɔc thïn ba ya dhiau, ba ya dhiau, ku bɛ̈n akɔ̈l yiic. Jal ë tïŋ ke wek gɔl ke ye dɛm wɛl bɛ̈ny jɔ̈ɔ̈k pan akïndï. Yïn ë ca dil ye bï tiɛŋde guɔ roor, wo cï riŋ looi, aŋic wɛl bɛ̈ny jɔ̈ɔ̈k, ruaande riak bä rɛc ruaai akë bɛ̈nyde. De raan bä bɛ̈n kɔ̈k pan agu ɛn cï wɛ̈ɛ̈t ë wäl adil. Pan agu ye riŋ cï wun jɔt, wun jɔt cï lɛi lim, ku ye la gɔl piny. Na riŋ de raan ŋic wek, ke wën kë tiɛŋde dhorot, kë tiɛŋde bɛ̈n liap, ke yen ë raan dït. ke yen la thööc, ye yen luɔi kueen, luny yen thiäŋ ë lony ë bɛ̈t bï thiäŋ, ku bï tik a cɔɔl ë wan nɔm riŋ ë tuŋ ë ye wa. Wɔ ɣak ke nɔm luny, ku jal thiäŋ ye thiäŋ, ye ɣa göt piny pandië, ku ye ɣa luny nïm, riŋ ë looi käŋ, ban agu ɣa cï riŋ guöl piny, riŋ ë je diäär, ke cï ɣɛn jɔk gɔ̈k, ɣɛn Manyaŋ Jök. Ee raan bä bɛ̈n gɔ̈k paan agu wën cï wɛ̈ɛ̈t ë wäl athïn. Paan agu ke ye riŋ ke wun jɔt, wun jɔt je lɛc lim ku ye la göt piny. Na riŋ ë raan ŋic wën, ka wën ke tiɛŋ ye bɔ̈ rɔt, bï tiɛŋ ye bɛ liaap, ke yen ë raan dït, ke yen la thööc, ye yen luɔi kueen, luny ë thiäŋ ë lony ë bɛ̈t bï thiäŋ, ku bï tik a jɔl ë wan nɔm riŋ ë tuŋ ë ye wa. Wɔ ɣak ke nɔm luny, ku jal tiɛŋ ye thiäŋ, ye ɣa göt piny pandië, ku ye ɣa luny nïm, riŋ ë looi käŋ, pan agu ɣɛn cï riŋ guöl piny, riŋ ë ye diäär, ke cï ɣɛn jɔk gɔ̈k, ɣɛn Manyaŋ Jök. Këdiɛ̈n ku bä lueel walɛ walɛn. Madiŋ Akun Jaŋ, Madiŋ Akun Jaŋ. Ka cïn ca lueel, bä ke lɛ̈k wël abul ë raan ben ke tɛ̈ɛ̈r. Ka cïn ca lueel, bä ke lɛ̈k riŋ makël ë raan ben ke tɛ̈ɛ̈r. Na le raan tëŋkë, go kɔŋ gɔl mïdï, go wään cï wään nyaŋ tuic. Ke luk thel yen ku kum jam ë lëu, acïn jam ë lëu. Na ɣɛn dhiëth ke waar ke riëëc, wën kɔc ë wën nyök ke ye buk kuec kac. Wën ɛn ë loi kɔc, wën ɛn ë loi kɔc. Riŋ makël bɛ̈ny ë gur manyiël. Riŋ ë loi kaam pan agu ɣɛn cï riŋ guöl piny. Riŋ ë je diäär ke cï ɣɛn jɔk gɔ̈k, ɣɛn Manyaŋ Jök. Këdiɛ̈n ku bä lueel walɛ walɛn. Madiŋ Akun Jaŋ, Madiŋ Jaŋ. Ka cïn ca lueel, bä ke lɛ̈k wël abul ë raan ben ke tɛ̈ɛ̈r. Ka cïn ca lueel, bä ke lɛ̈k riŋ makël ë raan ben ke tɛ̈ɛ̈r. Na le raan tëŋkë, wɔ kɔŋ gɔl mïdï, wɔ wään cï wään nyaŋ mïc. Ke luk thel yen ku kum jam ë lëu, na cïn jam ë lëu. Na le tëŋ ke waar ke riëëc, wën kɔc ë wën nyök ke ye buk kuec kac. Wën ɛn ë loi kɔc, wën ɛn ë loi kɔc. Riŋ makël bɛ̈ny ë gur manyiël. Riŋ ë loi kaam pan agu ɣɛn cï riŋ guöl piny. Riŋ ë je diäär ke cï ɣɛn jɔk gɔ̈k, ɣɛn Manyaŋ Jök. Riŋ ë loi kaam pan agu ɣɛn cï riŋ guöl piny. Riŋ ë je diäär ke cï ɣɛn jɔk gɔ̈k, ɣɛn Manyaŋ Jök. Riŋ ë loi kaam pan agu ɣɛn cï riŋ guöl piny. Riŋ ë je diäär ke cï ɣɛn jɔk gɔ̈k, ɣɛn Manyaŋ Jök. Këdiɛ̈n ku bä lueel walɛ walɛn. Madiŋ Akun Jaŋ, Madiŋ Akun Jaŋ. Ka cïn ca lueel, bä ke lɛ̈k wël abul ë raan ben ke tɛ̈ɛ̈r. Ka cïn ca lueel, bä ke lɛ̈k riŋ makël ë raan ben ke tɛ̈ɛ̈r. Na le raan tëŋkë, wɔ kɔŋ gɔl mïdï, wɔ wään cï wään nyaŋ mïc. Ke luk thel yen ku kum jam ë lëu, acïn jam ë lëu. Na ɣɛn dhiëth ke waar ke riëëc, wën kɔc ë wën nyök ke ye buk kuec kac. Wën ɛn ë loi kɔc, wën ɛn ë loi kɔc. Riŋ makël bɛ̈ny ë gur manyiël. Riŋ ë loi kaam pan agu ɣɛn cï riŋ guöl piny. Riŋ ë je diäär ke cï ɣɛn jɔk gɔ̈k, ɣɛn Manyaŋ Jök. Yɛn ajɔ ka ja kuɛn guɔ̈p. Le löŋ ba kuɛn ë, le löŋ ba kuɛn ë, le löŋ ba kuɛn ë, le löŋ ba kuɛn ë jɔk cï röt cï ruɔ̈n töŋ nɔm. Ku man aka tïŋ ye yeth, ku aka tïŋ ye nyin, të le yen wïïr, ku ka guiir ke baai pande, na la riŋ atuŋ mac, yen ë jäl a jɔŋ nyɛŋ ɣööt ke tuany. A jɔŋ bun na cä wel bï ya man wëndɛn ë mit puɔ̈u. Ku ke luɔi riŋ raan cï tɔny de jɔt wei, luŋ ë kör ma jɔ ye ŋɛk ke dɛn rɔt röt. Wa kɔm dhɔŋ de ruŋ wala ŋic thaan ë baai. Riŋ ë na ya lam ke wɛ̈ɛ̈r abï Nhialic, yɔŋ gol ak. Yïn ca kɔŋ kuɛn guɔ̈p, Ajɔŋ Bol Akal, tiɛŋ diɛk aca kuɛn guɔ̈p, na ruanda cï riääk, pan bɛ̈ny Makuɛnydït, akɔ̈l ë tïït Majök, ku wä la bï thok, ku riɛŋ ruanda yɔ̈ɔ̈k, ku riɛŋ ruat yɔ̈ɔ̈k, na la yök ke ya wuɔc lɔŋ bɛ rɛ̈ɛ̈r. Wec den ca looi, ke ɣɛn a luui Mabuc, Ajɔŋ Bol Akal. Ajɔŋ aca kuɛn guɔ̈p, ye ŋö ba kuɛn en? Ke riŋ riŋ raan dhiëëu yen cï ɣɔn dhiëëu rum yic, cï mɛn ë ɣɔn ka döl, cï mɛn ë ɣɔn ka döl. Ke riŋ ë thëëk aguɔ̈p, cï mɛn ë buɔɔt në rec, ke yök ban thɛɛr. Na ye tiɛŋdï cak dɔm, ku bï tiɛŋdï thiën ŋic, ku ŋɔɔr ë cööl ë ɣa, man Madiŋ Agup. Aba tiɛɛl ë loi rin ke wël Magaŋ dhil wël ye wämääth. Jal kuc ke mɛn wël ke yen ë lat tök, ŋuɔ̈ɔ̈r guum nyuɔɔth. Guum nyuɔɔth wël an kua wël an ë gum Majuk Madiŋ Akun Jam, ma kaŋ ke ye ŋɛk bɛ̈n looi lɔ wɛ̈t, ku wël den bï looi. Madiŋ Akun Jam ma wël anyuɔn ganun pan Agup, ye ŋɛk röt thiic, cï riɛm de ɣok abï tɔ tem. Ëlë ɣok jam ë yïn nïïm ɣok abï dɔ̈ɔ̈r tem. Piny acïn Nhialic döör, ye raan ë guöör cï lɛc. Ye raan guöör cï wek ku bä la theek ë rin jam na cai tɔ wïïr. Na lam kën adhiëëu ke ŋɔ̈ɔ̈m abën wek göm ŋɔ̈ɔ̈m abën. Të jɛl a Jɔŋ Bol bï mac bï tuŋ lïm. Ye rin adhiëëu wën jäl a buɔth tëmec. Ajɔk aca kuɛn guɔ̈p, ye ŋö ba kuɛn en? Ke riŋ riŋ adhiëëu yen cï ɣɔn dhiëëu rum yic, cï mɛn ë ɣɔn adöl kën bï wël Agup. Ke riŋ ë thëëk aguɔ̈p, cï mɛn ë buɔɔt në rec, ke yök ban thɛɛr. Na ye tiɛŋdï cak dɔm, ku bï tiɛŋdï dhiën ŋic, ŋɔɔr ë cööl ë ɣa, man Madiŋ Agup. Aba tiɛɛl ë loi rin ke wël Magaŋ dhil wël ye wämääth. Ku jal kuc ke mɛn wël ke yen ë lat tök, ŋuɔ̈ɔ̈r guum nyuɔɔth. Guum nyuɔɔth wël an kua wël an ë gum Majuk Madiŋ Akun Jam, ma kaŋ ke ye ŋɛk bɛ̈n looi lɔ wɛ̈t, ku wël den bï looi. Madiŋ Akun Jam ma wël anyuɔn ganun pan Agup, ke ye ŋɛk röt thiic, cï riɛm de ɣok abï dɔ̈ɔ̈r tem. Të le ɣok jam ë yïn nïïm ɣok abï dɔ̈ɔ̈r tem. Piny acïn Nhialic döör, ye raan ë guöör cï lɛc. Ye raan guöör cï wën ku bä la theek ë rin jam na cai tɔ wïïr. Na lam kën adhiëëu ke ŋɔ̈ɔ̈m abën wek göm ŋɔ̈ɔ̈m Agup. Të jɛl a Jɔŋ Bol bï mac bï tuŋ lïm. Ye rin adhiëëu wën jäl a buɔth tëmec. Yɛn raan Manyaŋ Biöör. Le raan riɛc ɣööt, le raan riɛc ɣööt. Wën raan Manyaŋ Biöör. Le raan riɛc ɣööt, le raan riɛc ɣööt. Ye ŋɔ̈ɔ̈r ŋɔ̈ɔ̈r ma yɛl en bï ɣok arou. Ku ben ku löŋ wun wok ke thiëër ku la diäär bï dï jɔk da yök thïn wek alät, wek alät. Wa bï wa thiëër wa dï wa län adhiëën ë tuŋ ke raan ë wël guiir. Ka ca thɔn löŋ, ca thɔn, ka ca thɔn riŋ ke riŋ adhiëër ye buɔl wa nyuc riŋ rɛ̈ɛ̈k acie lɔn bï tïŋ thiak bï tik bɛ̈n a kɔc baai. Jɔŋ Bol ka cu rɔm ku ɣɛr ŋuɔ̈t ɣɛr lony piny na lam kën adhiëëu ke ŋɔ̈ɔ̈m abën wën ŋɔ̈ɔ̈m abun ke jɛl a Jɔŋ Bol bï mac ë tuŋ lïm nɔm. Ye riŋ adhiëëu jal a buɔth tëmec. Yɛn raan Manyaŋ Biöör. Le raan riɛc ɣööt, le raan riɛc ɣööt. Yɛn raan Manyaŋ Biöör. Le raan riɛc ɣööt, le raan riɛc ɣööt. Ye ŋɔ̈ɔ̈r ŋɔ̈ɔ̈r ma yɛl en bï ɣok. wok arop. Ku bɛ̈n ku döŋ wut wok kï thiëëk, ku la jäl bï dïn jɔl ke yök thïn, wek alɛ̈k, wek alɛ̈k. Wathok wathiëëk wadï walɛn ɛn dhiën ë tuŋ ke raan ë wël kuiir. Ka ca thɔn löŋ, ca thɔn ka ca thɔn riŋ ke riŋ athiɔ̈k ye buɔl wany riŋ rɛ̈ɛ̈r lɔc de lɔn bï dik thiaŋ bï tik bɛ̈n akɔc baai. Ajɔŋ bul ka cu rɔm ku ɣɛn ŋuɔl ɣa lony pïm na lak pïm na dhiëëu ke ŋɔl ɣa bɛ̈n wël ke ŋɔl ɣa lony. Jɛl ajɔŋ bul bï mac tuŋ riŋ. Aye, ɣɛn adet Panyoor, ɣɛn adet paan Agou, ŋɔr waŋ ŋɔr ma yɛl ke looi ɣok akɛ̈yɔ. Wa wa kunde, wa wa kunde. Wa wa cï ɣaac wëu, ku bur ma nyel kuɔɔr ëbɛ̈n, loi loi, mɔr wa thel akun ale ba dan dɔc. Yen maar ma jök cï yen ë loi loi wa thɛɛr kaam, bol ma jöŋ akuk. Ke ya tïŋ den tën wöl kek rin ke cie kë mac röt. Na mac röt, raan acïn ma lɔ̈k ke tɔŋ tɔŋ aluɛt. Ɛn bɛ̈n den dï wöl thel yen ku kuath Panyoor ë cök bï kuath yɔm. Duɔ̈ŋ wadï abuk ka rɛ̈ɛ̈r ŋak raan jɔt röt kuɔn. Na cɔl Panyoor lök ke ya wai ye röt jiɛk ŋak ŋak waŋ ŋak maŋ. Jɔku mïth kɛ̈ɛ̈c, jɔku mïth wël ma bï ŋa cïn wadï nɔm. Kë cie moc looi ë köŋ cuëc yen döŋ wun ayɔk guɔ, wun wöl kɔc. Aye, ɣɛn adet Panyoor, ɣɛn adet paan Agou, ŋɔr waŋ ŋɔr ma yɛl ke looi ɣok akɛ̈yɔ. Wa wa kunde, wa wa kunde. Wa wa cï ɣaac wëu, ku bur ma nyel kuɔɔr ëbɛ̈n, loi loi, mɔr wa thel akun ale ba dan dɔc. Yen maar ma jök cï yen ë loi loi wa thɛɛr kaam, bur ma jöŋ akuk. Ke ya tïŋ yïn tën wël kek rin ma cie kë mac röt. Na mac röt, ɣɛn acïn ma lɔ̈k ke tɔŋ tɔŋ aluɛt. Ɛn bɛ̈n ë bï wöl thel yen ku kuath Panyoor ë cök bï kuath yɔm. Jöŋ wadït akuk ka rɛ̈ɛ̈r ŋak raan jök. Na cɔl Panyoor lök ke ya wai ye röt jiɛk ŋak ŋak waŋ ŋak maŋ. Jɔku mïth kɛ̈ɛ̈c, jɔku mïth wël ma bï ŋa cïn wadï nɔm. Kë cï moc looi ë köŋ cuëc yen ë döŋ wun ayɔk guɔ, wun wöl kɔc. Aye, piny wa piny acäi Nhialic ke ba kony na lek wäär nyïkut. Ku lek biöök ɛn wël ke riŋ adhiëëu, ke riŋ adhiëëu. Riŋ adhiëëu ke thɔn ke kac kɔn lon, ku ba cï wöl thiëk tik, ku ben ë jɔɔr tiɛŋ yiic. Mïth tik abɛ̈n rɔm dït amuk, abï tiɛŋ töŋ mat, riŋ adhiëëu raan cï riɛl ke wɛ̈ɛ̈r abɛ̈ɛ̈r rëër, mïth tiɛŋ töŋ mat. Jɔmën wäär en tuŋ wël magït, ke wun ayɔk guɔ, wadï tuɔŋ ke wun. Wadï tuɔŋ ke wun akuany gäär, jiɛl en ku bï nïn ë kam, wan wun dot. Alëk ë ŋak ke bï jɔk, ku yen kë cï wadï kuɛn, ka cï kuɛn ŋak. Na cɔl Panyoor lök ke ye wai ye röt tiɛŋ ŋak, ŋak waŋ ŋak maŋ. Jɔku mïth kɛ̈ɛ̈c, jɔku mïth wël ma bï ŋa cïn wadï nɔm. Kë cï moc looi ë köŋ cuëc yen ë döŋ wun ayɔk guɔ, wun wöl kɔc jök. Aye, piny wa piny acäi Nhialic ke ba kony na lek wäär nyïkut. Lek biöök ɛn wöl ke riŋ adhiëëu, ke riŋ adhiëëu. Riŋ adhiëëu ke thɔn ke kac kɔn nɔm, ku ka cï wöl thiëk tik, ku ben ë jɔɔr tiɛŋ yiic. Mïth tik abɛ̈n rɔm dït amuk, abï tiɛŋ töŋ mat, riŋ adhiëëu raan cï riɛl ke wɛ̈ɛ̈r abɛ̈ɛ̈r rëër, ku mïth tiɛŋ töŋ mat. Jɔmën wäär en tuŋ wöl magït, ke wun ayɔk guɔ, wadï tuɔŋ ke wun. Wadï tuɔŋ ke wun akuany gäär, jiɛl en ku bï nïn ë kam, wan wun dot. Alëk ë ŋak ke bï jɔk, ku yen kë cï wadï kuɛn, ka cï kuɛn ŋak. Na cɔl Panyoor lök ke ye wai ye röt tiɛŋ ŋak, ŋak waŋ ŋak maŋ. Jɔku mïth kɛ̈ɛ̈c, jɔku mïth wël ma bï ŋa cïn wadï nɔm. Kë cï moc looi ë köŋ cuëc yen ë döŋ wun ayɔk guɔ, wun wöl kɔc jök. Aye, ku wun wöl kɔc jök. Ale ɣɛn alɔc jɔl ë jël tɔŋ döök, wɛ̈ɛ̈r ɣɛɛr ya guɔ, wɛ̈ɛ̈r ɣɛɛr ya guɔ. Aye, ku wun wöl kɔc jök. Ale ɣɛn alɔc jɔl ë jël tɔŋ döök, wɛ̈ɛ̈r ɣɛɛr ya guɔ, wɛ̈ɛ̈r ɣɛɛr ya guɔ. Taŋ wek tɔŋ alɔn tɔŋ liu në raan cuk ye ŋö adhil wen bï dhiɛl dhuk kɛn bɛ̈ny rɛɛc agɔ̈k, wa rɛɛc agɔ̈k. Ayï puɔth apïïr wan jɔ wan acïn kï bä raan ma dï ka wën ma raan dït bɛ̈ny ke dɔm ku rɛɛc agɔ̈k. Ku thɔn dït la cuŋ ka ye rac bï ya cuŋ bï ye wo ka yo na ŋa ma dhuk piny bï ka cï lac bɛ̈ny ku ku ŋa dhuk. Thɔn raan la ruany ruany ku ka ye bä jam la ye ya ya ŋa la wën na la bï ku ku ne ŋa thar wan. Ye bun wol kwa jom. Ale da luany jɔr ka jël tɔŋ do, wa rɛɛc agɔ̈k, wa rɛɛc agɔ̈k. Bun wol kwa jom. Ale da luany jɔr ka jël tɔŋ do, wa rɛɛc agɔ̈k, wa rɛɛc agɔ̈k. Taŋ wek tɔŋ alɔn tɔŋ ni ne raan cuk ye ŋö adhil wen bï jam dhuk kac bɛ̈ny rɛɛc agɔ̈k, wa rɛɛc agɔ̈k. Ka yï puɔth apïïr wan jɔ wan acïn kï bä raan ma dï ka wën ma. Raan dït bɛ̈ny ke dɔm ku rɛɛc agɔ̈k, mɔ̈th thɔn dït la cuŋ ka ye rac bï ya cuŋ bï ye wo ka yo na ŋa ma dhuk piny bï ka cï lac bɛ̈ny ku ku ŋa dhuk. Thɔn raan la ruany ruany ku ka ye ka jam la ye ya ya ŋa raan bï la la bï bï ro ku ne ŋa thar wan dït. Ye ŋa bï tik bɛ̈ny? Raan ma ye tiɛŋ diöt Panyol paan Aguk Maruan Mɔn ma yɛl tɔ̈u ɣa mɔn bï tuŋ pan wɛl abï. Yï bï ŋuan ma ye lam weŋ pan Aguk bï ŋa lam këde ke ya ŋɔm daai. Ba ya yï bɛ Maruan Mɔn ma yɛl ŋuɔt bï ba yo ka wo ba liir dït piny wal le la gɔm. Yal mɛn a dït ke dhil ba ku agen agen mɛn a liu. Ku raan a nɛy bol pa ke nya kueny lëk, dhil wa dhil a gïn ma lël ma kɔ̈u bɛ̈ny, cuaar ë kok a. Raan ba ye tiɛŋ ye Panyol paan Aguk Maruan Mɔn ma yɛl ka wo ba ŋɔm bï duŋ pan wɛ̈ɛ̈r abï. Yï bï ŋɔm ma ye lam weŋ pan Aguk bï rin a lam këde ke ya ŋɔm daai. Ke ya cï kɛ̈ɛ̈k Maruan Mɔn ma yɛl ka ŋuɔt bï ba yök ka wo ba liir dït piny wal le la gɔm. Yal mɛn a dït ke dhil ba ku agen agen mɛn a liu. Ku raan a nɛy bol pa ke nya kueny mɛn dhil wa dhil a gïn ma lël ma kɔ̈u bɛ̈ny cuaar a kok a kɔc ke. Wël wël ma gaŋ dït, yo wël ma gaŋ dït, ka yïn ye biök a wën na lek warɛn, pan wa tuŋ ma kuec, yen wa bï Nhialic nyan dur ma nyin, yen wa ma nyin kuɔn na wa cɔ bulu bori ŋa dhier, wo ma den dɔr, wo wël ma gaŋ dït. Wël wël ma gaŋ dït, yo wël ma gaŋ dït, ka yïn ye biök a wën na lek warɛn, pan wa tuŋ ma kuec, yen wa bï Nhialic nyan dur ma nyin. Yen wa ma nyin kuɔn na wa ka bulu bori na dhier, wo ma den dɔr, wo wël ma gaŋ dït. Awiëc ba waar, kööl awiëc ba waar, ciëŋ man ba ya wic ku ba waar, kuany cï rɔt lëu, cï waar akok akɔl cï rɛn bï ye kööl. Awiëc ba waar, kööl awɛɛr anyuɔɔn, ba ya wic ku ba waar, kuany cï rɔt lëu, cï waar akok akɔl cï rɛn bï ye kööl. Awiëc ba waar, ku thuc awɛɛr diäär. Akeny akuën ë mel, akeny akuën ë mel, luɔi na ye diäär ma tuan gur ma nyin. Ku ye waar abaar, ku bï cïn nya wath thok, cï waar akok amɛn, pa kun ma jaŋ nɔŋ pa nyuan a nyin de nyin de nyin de nyin de nyin de. Ɛn a cï rin loi thok ja loi kën akɔn wa loi akɔn ma lɔk ke diɛt ma nyoor, ma nyoor pa na guk tim dït ka cï lac pan guk guk ma lok. Duɔɔr raan a ruai ruai ku ka cie ba dhiau la ye ya ya ŋa rau del mɛ la gin. Rɔ kon ŋa thar. Ba waar, kööl awɛɛr anyuɔɔn, ciëŋ mɛn ba ya wic ku ba waar, kuany cï rɔt lëu, cï waar akok akɔl cï rɛn bï ye kööl. Awiëc ba waar, ku thuc awɛɛr diäär. Akeny akuën ë mel, akeny akuën ë mel, luɔi mɛn ye diäär ma tuan gur ma nyin. Ku jɔ wuɔr agaar, ku bï cïn nya wath thok, cï waar akok raan nɔi pa kun ma jaŋ nɔŋ pa nyuɔɔn a nyin de nyin de nyin de nyin de nyin de. Kɛn a cï rin loi thok ca loi kën akɔn wa loi akɔn ma lɔk ke diɛt Panyol, Panyol pa na guk tim dït ka cï lac pan guk guk ŋa thok. Kɔn raan la ruai ruai ku wa cie ba dhiau la ye ya ya ŋa rau del ŋa la bï. Rɔ kon ŋa par wa bï ya bï. Wa ba biɛl kɔc yï cieŋ röt jɔŋ aluic. Aye, bäk wä pan agu wën athɔ̈r. Panyol. Thɔ̈r paan abï wɛn thɔ̈r bï wul jal täŋ. Ka bï yen a luɔi thïn ë cï ɣɛn guɔ̈p muac ke Bor pan Watuŋ Makuëi. Ku jal döŋ ke kuɔl guɔ̈p ke ye wända miöör, ka jal baai amiöör. Ku wända ka miöör, ye kë cï paan ë wël abï wä jiëër, ka jiëër ë kaŋ ken bï riŋ aya piɔ̈u wël ciɛ bï wël looi. Ciɛ bï wël looi. Ka jiëër ë kaŋ ken të mɛn aduŋ wël dɔ̈k wä thiɛɛk ë ken. Wä thiɛɛk ë diäär. Wël nɔm na tik, bï riŋ apiɛth bï tik, ku jal döŋ.